went to somewhere. Magazine tuna vile akhwehla kinga. Ke tla bona mastumentse ke batla nne ke moshe. Ha re enda theola go ke batla dis. I'll just show you like. Mamedi ke o dumedisa ka lebitso la Morena Jesu ke mo apostola Maphosa ya buang le wena ke tsatsi la go qetela la training center tsa tsena go kgobokane ka studio ka mona ka bangata ntate ka re ke overflow service go tlo bonwa mme Matumelo ha re kwa le mona ntate tshela ka boile ka ngwana mme Matumelo tla go sheba camera tla nne go sheba re bua ke re mme Okay. mme Matumelo ha se motho wa motjha mona se ya le moyeng ona le manane wa hae mabedi hana o kenane le mme wa go ba bo dumedisa Ke a dumedisa babamedi ba Voice of God FM a buang le nna ke mme Matumelo Maphosa. Ke na le mananeo a mabedi mona radiong ke kena ka Laboraro 6 to 7 o'clock mantsibuya ke etsa lenaneo lane la matlafatsa lenyalo la hao mo re buang ka manyalo a rona re bua ka thato ya Ntate Modimo gore hantle o batla eng ho tswa manyalong a rona hape ke na le lenaneo ka Labone hoseng 8 to 9 hoseng jwale lona he ha le so qale mamedi wa Voice of God FM empa he le tlotla le ba hoseng teng re tlotla re etsa Women's Bible Study jwale re tla re sheba hore na ihle mohopolo wa Ntate Modimo o jwang bakeng sa basadi ke a leboha kore ya go tlalose o tlo basadi betsa la bona ke Women's Bible Study che go fela re tlotla re ba le something like a home cell ka yona Bible study empa ile radio so go bua ka bomme not exactly but re tlotla re teba ka bona re ba into detail go bona hantle Ntate Modimo o batlang bakeng sa basadi okay so le qala neng la leo ntse re emetse gore training center e tse fela hobana ke re re ntse re phetha training center hoseng jwale re emetse gore e tle e fele jwale re tle re bone hore re ba le sebaka sa hore re kene hoseng okay man so wena ihle ke a bona go se kamela thutong tsena tsa manyalo haholo o qadile jwang ke mo gojela ka go go bitse ha tlotla ke rutela lenyalo le kutlwano ke tla re go qadile years back if I can recall ka khola 2013 2014 ke ha ke qalela hore ke post ka manyalo bo Facebook ke post ka manyalo jalo ebe jwale ha ntse ke posta jwale ka manyalo ebe ke ba le kgahla ya gore ke mamele le dithuto kapo tsona di-sermon tsa manyalo haholo ebe ha ke posta ebe batho ba ntse ba tla inboxing ya ka ba ntse ba khotsa gore ashi ke utlwe ka re ka nnete dithuto tsa hao di a re thusa jalo ebe ne jwale ke thola le di-comment batho ba testify ka nnete ho ha ke bua ka manyalo hona le ntho engwe etsahalang ho bona ke tla re ebe jwale ha ntse ke hola ho Ntate Modimo ho tla tla he bo di-prophecy jalo batho ba lora ba re ke nne ke ngotse buka jalo so it came in different forms jwale wena o nyetso le monyane haholo ke nyetse ke le monyane haholo hape ke dumela hore taba ya hore nna ke nyetse ke le monyane le gore Ntate Modimo hantle lenyalo la ka le fihlile jwang bophelong ba ka I believe hore it is a testament le ho ithuta gore Ntate Modimo o entse jwalo hore ebe jwale ke tlotla ke fitisetsa bathong hore ebe bona ba tsebe hore na ebe nna ke atleile jwang o ka nahana hore fela ke kene lenyalong ke le 18 years but hantle how bala di statistics who to the younger you get married the more you likelihood you'll get divorced but batho ba ngata ba makala le ha ke ba jwetsa no I've been married from 18 which is like almost 20 years ago ba makala and you are still happy I'm still happy so ko ba batla tseba na how do I make it or how am I so happy in my marriage ke nyetse ke le monyane o jale ke dumela Ntate Modimo
o entse jwalo ka morero hore e hlile le nna tle ke fetisetse bohlale bono ho batho. ya ga utlwisisa tshea go thabile ga gago mme ga tsile no ke tsolo moya papa ne ke le 19 wena le mme a setumela tshwana ke se le mo tse ka dutse lenyalo 21 so manyalo a kgona gore a dule nako e telele papa a dula go lokile tsatsi la go tla go ruta ka dating and marriage mamedi re tlo qala ka ditswe megago but ke tlo qala ka thuto e ntšha e bitswang agape ke go e tlang ka bo 20 minutes fela ebe re tlo qala ka ena dating and marriage. Praise the Lord. So bua ka magato tsatsing ena la modimo le lena la eros le batho ba le gatang akere so me ba tumela ke kopanela le moding 18 hanga ba ka senyana kwa nga ba ka nna ka re ke batla be gare ya ka ke la ka re ke o nyala uswaka ka nnete a ola re o ntate ke ikokobetsa ya ba ka mo ga mo no le lo lwana wa de ke bule dale ke ya ka gore ai bogela modimo da o potsa go bofaduwa ka nnete ke ile ka authority ya mogela modimo ka taba dipontsho tsa moya ntate ke profeta ai re tla ba qoqela ba stu ya jwalo la go kopane ba ka nnete le gona bona ha se go batho ba kopane ka tsela tse ntse di bona tsoga le lenyalo la sa ba ke tlo ithutwa ke ngole ke ha so re manyalo ha feile manyalo a ntse feile a ntse batho ba kopane ka mehlolo ba tsamaya ba motho la me tse principles tsa maintain lenyalo ya so ba tembelong ba batla go kena mo lenyalong ba tembelong ba ke banyalani ba re mametsona jena ba bangata akere hona le ba tswang manyalong ba ntse ba tla go kena hape so re tlo tla re le ka go hlalosa di level tsena kaofela according to God's word ka tsa lenyalo. Praise the Lord. Ho ba bang ba dating ho ba bang ba nyetse ka ba nyetswe ba ntseng ba batla go kena lenyalong. Amen. Mofumadi wa ka ena ihlile o se ka metse tabeng ya lenyalo haholo ke a bona ke khulinya nna ke di ruta ha ba se ena ihlile ke passion ya hae ona nna ke se ka metse haholo tabeng tsa ka tsa bo prophecy bo ena ke bona ihlile passion ya manyalong sa bile a ntsa ngola le buka ya ntho premarital counseling di a hlokahala so o tlo tswa batho o tlo ba molao ha batho nyana ke re ke mona batho ke ena nthong ba tsebe gore na ba ba getting into ha o tshosa se tong it's not like right o itukise o tlo ke na lenyalo no lenyalo le ka ba hantle but le ka ba tong go tla tswana nyana le mane so go tlo tla re di bua ka ofela ntho tseno no that's why re batla go fokotsa divorce rate hona tsena unfortunately taba tse bodutu gore divorce rate ke ka kerekeng ya moraeng Jesu worldwide in zile kana le lefatsheng so to 50% ha o tla me ba jwalo bo divorce go tloa pulpiting ya fatshe ke divorce ha o tla me ba jwalo akere so ena mme wa ka o tshore le motse ka ofela tla be tswa 1917 anniversary 17 years ne ke ile na the market ke montshitse yo ke etsa o zino ngantsa go seba ke mo fona ka ke ha o se monyane o nyetse ha o pola ga o se lo monyane o nyetse ka ha monyane a o lwatsa motho ka go le teng o nyetse 17 years ha a go ya ka o 22 le 17 years ke ha ke monyane le mo dithago empa e lore o bona la ka o monyane ke a go ba ke motho ga ntlo bane wa mmola motho ga tshutshwe ga ke go jane ke mosotla o tla mmona la o tho a dlowa a o lokile mamedi a re rapele that record ntate ka lebitso la Jesu ga le bua ka thuto ena go qetela training center ga le bua ntate ka o tsamaya le wena o fitlhela mona re le bua ntate ka maphelo a mangata ngata a fetuleng ka training center ena ganya le hlompho le popo go fa tsona ka lebitso la Jesu amen so go pele ka la class ena ga la gantsha di SMS almost 20,000 batho ba mamele class ntle le advertisement re bapala le dikereke tsa rona kaofela so radio mona ho ngata batho ba metseng and so ke etsa thuto e brand new hona jwale e bitswang agape so jolo ka re ba le tumelo se go tlo ba le agape praise the Lord thuto tse ntšha training center di pedi ke redemption simplified le agape go tloa mona e se lo eketsa mona le mane ai matla training center e ka moga ke ngotse ka 2008 so almost 15 years kona ke review a nyane ntse ke khotsofetse ka ha se ntse ngata tse tshintshile wanza ga ne hle ke ba di ile ndate ne hle ke ba di ile nna pele ke ngola buke anga ba ka ne hle ke bala you have to bebele you must be a minister show yourself approved ana re se ka ba motho a tlo tla swabela mosebetsi wa ha be ntse ke itwa maleme mona re bua ka lentswe
so ke na le mofumedi wa ka sebeletsa tsi lena mmamedi re tla re etsa thuto ya lenyalo ke kgola tloa ka bo 25 tla be re qala ka dating and marriage so re tla bua re etse mehlala hopefully hore lenyalo la hao le tla matlafala o na le mananeo hae mo bueng ka lenyalo kgafetsa wena ba go tlo kena lenyalong ke dumela hore ka nnete di tla matlafatswa kaofela. Praise the Lord. Amen. E hlile go hlale bo bongata haholo ho utlwa lenyalong mona a re keneng lentsweng re bua ka thuto bitswang agape a kere jwale re tlo bala ba Korinti chapter 13 e leng chapter ya lerato le mangolo a mang a mangata taelo ya rona e kgolo ko re ratane jwalo ka re ratile ba Korinti 13 bebele ka Johane e bua ka lerato so ntho kgolo mmuso wa nna modimo ke lerato. Praise the Lord. Tumelo e sebetsa ka lerato ke sure ha ona lebitso le popular ho feta lerato le Sotho mona ke le feng lebitso le common you see na e pala sa feta lerato re tshedisitswe mofaro nna ke tseba nna fela Ke tseba wena fela. o ipone ngata ngata ke nna fela o bitsa moipone mme wa se tume motho na se kera bitsa moipone a re shebe he ba Korinti chapter 13 ayo tata go kwa le phone ya mpotse hle ba Korinti chapter 13 a ke e re lerato la se Kriste jwale ke tlo le bontsha tsela e ntle ka o fetisisa this is the most important way tsela e ntle ka o fetisisa amen. So pele ke tlhalosa lerato la modimo le bitswang agape go tlo tla re sheba marato a mararo lentsweng la ntate modimo amen le lefatsheng a kere go na le lerato le bitswang filio ke lerato le bang ke lerato la seena lerato le ratang bakgotsi ba ka lona le bo di relative tsa hao ha kere ke na le bakgotsi ba babedi nna ke motho wa bakgotsi ba bangata ke na le bakgotsi ba babedi nka re ba bararo ke go fatseng e mong ke na preacher ka conference ya rona moruti Harry go tloa mona ke moruti Henry le moruti Wilson ke batswalle ba ka bana go tloa mona ha ke sa so se ke nana ka thata motho o ngaka ke motswalle a ke motho o ka tloang wa re ke a mo tshakela ke lo ba nako le ena go tloa mona re na le di relative re na le bagotsi felio ke batho bo ba ratang ka lerato leno le jwalo ha ke re iya e be jwale re ba le lerato le bitswang eros ke le bang ke mabitso a se kgeriki yana ke sa eros ke lerato lena le o ratang molekano wa ka lona physical love ke le lo ratang bo malekane le garbe ya mofumadi wa ka lona le na le physical le ban romantic le ban sexual eros a ke so lentswe lana erotic le tla hona mono a ke erotic bua ka ntho tse sexual e tla hona eros mo le tsona di modimo le lona but within the context of marriage a ke e be jwale filio ke na le ratana re le ba ena le bana ba bona ka lona le bagotsi go jwalo ke but jwale focus ya rona tsa tsenela ke di bitso lerato le bitswang agape ke na le go tla go bua ka ke the God kind of love jwalo ka re na le the God kind of faith na le the God kind of love how well king ke go shabe di comments papa o tweng ona le mme ya re o kopa go bua ka Sesotho o fifa tabeng tsa lenyalo ntse re bua ka ntse ngone re bua ka Sotho mona ha ke re bua ka sekgowa na re bua ka sekgowa a ke training center ya Sotho Ndate Theo or Mama Posa is dangerous. I've even adopted some of the material in my own marriage seminars. Mama Posa is dangerous. I've even adopted some of the material in my own marriage seminars. Papa Luena, kinkile your pointers. You are a great blessing. Kialebo, kile wile holo. Au mewaga mona re bua ka Sesotho ntongolong. Training center na isa le re bua ka Sesotho go tloa qalong aje. Mofaro means joy. Ke thabo but ne ke re ka ntho ka lebitso le la mofaro. Ndate Maphosa senior hore o nyetswa le monyane haholo 18 a re sheba re tswele pele mme re na le thuso tse ngata a re shebe mme Mastume a re focus mme re ke mo shebeng ba sa mo tsebeng mme Matumelo kwano ma go se kwana re tlo sheba a go ba dumedise mme wa ka ke dumedisa ho le mabadi wa Voice of God FM ke nna mme Matumelo wa Phosa ga le wa mme go re ke right so a re focuseng ho agape he thuto e khutshwane e matla
Paulus sure jwale ke tlo le bontsha tsela e ntle ka ho fetisisa, right? Mmuso wa ntate Modimo ntho e kgolo ho feta dintho tsohle ke lerato. Taelo e ntjha keng e mo Jesu a buileng ka ona? O rata Modimo wa hao, o tla mona lerata no jwalo ka ke lerata. O re a new command I give. Ebe Bebele re ya ratang wa habo o sa a phethile melao yohle ya moshe kaofela. Wana o ratang ho ke ka tlo mo etsa hampe. Right? So lerato ke mo go kereng se le kantse se tja se buswa ke molao wa lerato le moyo o halabelang. So lerato ke le bohlokwa ka ho fetisisa mmuso wa ntate Modimo. Eno go hloka ho etseng, right? La re sheba ka o bukeng ya Johane o bua ka lerato haholo. Bukeng ya Johane qalo le qetellong mane bo 1 John, 2 John, 3 John. Ho bua ka lerato. Ntwe metharang ke lerato. That is the most powerful force on earth. E ntate Modimo a itisitseng le yena o sebetsa ka lona. So we deserve to talk about agape. And spiritual maturity bontshwa e bonala ka lerato, the life of love. So ro sheba agape re qhaqholla ha re bua ka eros tsatsing eros go tlo bua ka ona ka morao. Ona jana focus wa agape. And le nyalo lo tlameha ho itsitla hodima agape. Pele re ka eroseng. Mana eros fela motho ha o so sa o so motletse sa le menete. O nyetsi ke mnyetsi sna de bitse ja ona sa ntsa nsupa ka nkonga ka go bona. No ke so ka tsa ka sa tsare o na le tene tsuka go. O sa ntsa mpalla go se ka nna re di thago di ngata. Kana ntsa bala ga go di 8 ya no itse di ka more than 3 ya go se ka nna re di thago tse o go take out go ditile ka a go tsela pele right go tlo bua ka ona mme jwale ke tla le bontsha tsela e ntle ka ho fetisisa Paulus o tshwa le nga bua ka dipuo tsa batho le tsa ba manyoloi empa ke sena lerato ke itshwanela fela le tshepelang kapo le kapeletsa manyenenyene ka mantswe a mang I'm just a noisy something yes na nthuswa haeba ke bua ka dipuo tsa batho kapo tsa manyoloi right ke itshwanela fela le tshepe le kapalella manyenenyene la nga ba le no ya bo profeta mme ka tseba diphiri tsohle tsa Modimo ka ba ka di utlwisisa istela nka ba le tumelo yohle e hlokalang ho sutisa dithaba empa ke sena lerato ha ke letho la nka fana ka tsohle tseo ke nang le tsona hore di tjheswe istela nka nela le ka mmele wa ka hore o tjheswe empa ke sena lerato ha o nthuse letho so go ona isega sa ka ntho rona ke re lefatsheng re thurisa ka bo profeta batho ba nana ba matla a bana le tumelo le mehlolo ba nna di Modimo ha e shebelwana ho yena e be ntho ntho tseo di etsang di sa susumetswe ke lerato ho yena ha se letho ho yena o motho le gata fela o ntse o profeta o sa susumetswe ke lerato so profeta o etsa mo bitsa ntho tsa batho mono a qeta o se motive ile go tlo batla tšhelete tsa bona ka bo manipulator o ntate Modimo lerata fela so love is the key thing e re tlameang ka ofela re phielle hore re fihle ho yona ke re lerato le na le mamello o tlo le qhaqholla lerato le mosa ha lena mohono ha lena boikakaso ha lena boikgomoso ha lena mekgwa e mebe ha le ikgopolele ha le halefe ha lena disiwa ha le thabele bokgopo empa le thabela nnete le iphapanyetsa tsohle le dumela tsohle le tshepa tsohle le mamella tsohle so ba ne ke batla go tlo di qhaqhollang one by one e bila bebele hape lerato le etsang it covers a multitude of sins le apesa morwalo wa dibe. That's the nature of love. So ha re bua ka ena re itshebeng hobane ha o batla ho tseba level ya in the spirit ska ba ntwetsa go se ke le bogale ampe ka bo profeta ha go sheba fela anga o sheba fela ke rinsa ditaba khona ai jwalo batho ba ka nna ba nana go wa tshesa onda te Modimo ae ha o batla go metha gore na o mogolo a ka mmusong wa ntate Modimo sheba bophelo ba o ba le ba agape motivational tlameha be agape. That is the reality. Ke nnete gore batho ba bang ba tsamaya ka nama ka pokelelo ha ba e bone jwalo but honestly ntate Modimo yena o e sheba jwalo ho yena love is the greatest motivation mo ganje so ga tlo shwa sefapanong ke lerato mme ya go hotse re lo tsama ka lerato la Modimo so go shema lerato le na le mamello ha ke re ka mantswe a mang re kgona ho mamellana ya hlokala e le malapeng le ka kerekeng bana batho ba na le mefokolo ba topola ke di music ntse ngata so motho a hashe a tenelang batho ke supo sa go lerato le a fokola a ke le a fokola lerato mono especially rona ba rutiwa go tla mebele mamello e ngata mphuthe e hloka mamello. Number 2 lerato le mosa kind right motho a kind ke yona a se motho a gofa ke motho a tenelang batho that is
that is love. Lerato le mosa o qanela batho ba utlwela bohloko a kere ha lena mohono mona a je mohono ke mona ha lena mona lerato so o tlo jelesetsa motho fumane promotion ba fela hana tshotsi o se mona nyalwa a thabile nna ke motho a nyalwa mona batho ba tlo batla ntho empe ba ka isupa ke nnete o nyetse ba monna e hana tshotsi ho hana o thwe motho e sa ba subela maphithi bosiu ka fela ka ga class always finding something negative. I'm telling you, jealous batho ba lo ya jena ke mona a ke so lerato ha lena mona thabela motho e mong a fumana katlego a kere so ha ebe o ntso o na le mona o mongata ke supo sa go sentse o bontshana love level ya o e ho kae o tlameha o phamise a kere ene lerato le na le bitswang agape re le fuwe ka o fela meeng ya rona Paulo sure the love of God has been shed abroad in our hearts by the Holy Spirit so lerato ke karolo ya moya wa hao jolo ka tumelo fela le tshwana tse ding tsa moya a kere lerato ha lena boikgomo ha lena boikakaso ha le iphamisi so motho a dulang a batla ho iphamisa so ntse lerato la le tlase le mpone ka o fela le ntsebe ke nna tlameha go hla le lerato lena boikgomo so lena pride right wa utlwa gore ka o fela lerato la gaba mesebetsi ya nama ka o fela la ya gaba bana ha le teng mesebetsi ya nama ha eno bona la ho yobane pride ke mesebetsi ya nama mona ke mesebetsi ya nama so di aga jwa ko tsamaya ka lerato when you walk in love how to tla that's why how tsamaya ka lerato se bo ke kwa setsa go ba se centered on self se selfish lerato le selfish lerato you want the best for the other person right ha wa shebile wena fela lenyalong ona tsena ga lata 17 years re nyalane bana re bile principal ya gore o bona o thabisa molekano wa that's it so nna mosebetsi wa go go bona khotsofatsa nna mosebetsi wa go khotsofatsa but ha motho a le selfish le nyalong o tseba go jwang ka po jwang go tlo ba le di consequence even separation manyalo a separate go loka selfishness one how ena monna ka bona go no ke tlo tla di khotsofatsa mosadi le mosadi di khotsofatsa monna bona it's all about self ha o yetseng ha o nketse ha o mping wa bona self ha ile wa lwa o tlo ba le mata and unfortunately ka ba re hlaile re le selfish ba bang ha re bone lo bona gore ntwe no ke bo selfish because e bopeletswe le gona o fitlela ndre modimo a re bontsha ba bona go tswela pele bere re lerato ha lena boikgomo so ile pride re bile ka pride ya holo training center monana le kotsi ya pride le di sign tsa pride go nyatsa batho go ba offended ya go galengwelwa ke sign ya pride a ye ipona betere ha ona le batho bona le ntse se betere go feta bona o nana o ka odimo batho ba bang bana ntse se nang tsona e ka go ikokobetsa but a se ikokobetsa ba nnete ha o qala o bona o so ba feta o so tlo monyatsa lena so tlo mo classa ntho o classa batho ke pride ene le fatse mona ke yone e busang pride that's why bona ke ganna bona o gwala nke gwala pride fe ntse se nang thuso ke dula kae bona o dula kae ntse tseno a dina thuso ampe tseno nda re modimene batho ba ikgaba ka tsona lefatsheng ila ba metha batho ka worth ba ka tšhelete ya bona o worth a bokae motho enwana motho a le jena worth a bokae that means ona le bokae nda re modimo musong ha ha ntse tseno ha dina thuso ona le batho ba tla pholoswa ntse ba dumela ntse tseno ba tlo swaba ampe bona ntse tsena tsentse ba di latella ha dina thuso tlo bohlokwa nda re modimo ke lerato rata nda re modimo rata batho ba bang bona go batla salvation ya batho ba bang a ye be batho ba bang ka pele ho wena that is the agape go tswela pele lerato ha lena mekgwa e mebe a ke bad manners right o tla lerato lena mekgwa e mebe lerato ha lena ha le ikgopolele it's not selfish ntse re bua ka yona so motho ha le mekgwa e mebe bila a le selfish sentse supa go love life ya hae ha ke re love life di bua ka pa ke bua love life ya mejo agape ba tla ile tlase haholo ye bo selfish bona ke supo se zolo ampe sa bontsha wa hae lerato la fokola motho a selfish it's all about me lo fana o tlo ba thata ene o pola gore taba enana ya bo selfish re hlaile re le jwalo ndade modimo o tlameha gore a bolaye nthwena so o tlameha o yona gore ndade modimo a ko bolaye self ke yona ntho mo nyetso ke cross your cross and follow me bola bo wena ntwe eno ndate ke resistance e kgolo hampe eno ndade modimo gala hampe le ka go bolaya wana o shwa a tlisa batho ba tlo thusa o shwa wa ba le ya pride re sisi batho ana ba ntse bena ke mang a ka tlo super diphoso wa bona jale ndade modimo o le ka go bolaya ka mona wa hana o le ka mona wa hana ha o tla thego pupiting e tlameha o tlo bolaya wa nkobisa
ha tlisa batho ba nseba jalo o tla shorang o tlo shorang jale a yena le modimo tla ba batla go bola ntho ke yona ntho e tlo mo sitisa go tsamaya le yena eno no ba ntloela mpe ba tsa batho ba beng jalo nna la ntse bana ke mang la ntloela mpe so ntse tswa go na le bothata bo teng mo puo tseno tsa ba Kriste le ba rutuwa ba ntse ba rena ba ntse ba nna ke mang ke eng be ba ipha mabitso a mangata nna ke tla o etsa how love is not like that. It's not like that. Lerato la ka batho ba buile ampe o tlo responda ka tsela eno jwalo. You want the best for the other person. Kenneth ke no na nna ke buile thole le ka batho ba bua ka motho mongwe a etsa ntho tse mpe haholo ena bua ka bonya nna meno a matle nna ke like ka lerato ha o tlo tla mo hale fela tjena ntse ke ruta sonta sana ka the most ha ke high above mental teacher ba fela ba khoke ke butlu bo mme ipietsa go mme ntse gona bo ntate ga ke ga na go tse ding na ha o sheba le motle go gopola tla la hae mohlomongela le mathata so tseno a se ntwa tsotlha go tlameha o lwane le na le dia o se ntwa tseno no tsa jealous motho a le jwalo mohlomong wa bona motho na nna ke tsena ba batho na ba sang ga ba ngata ke be etsa letho ba mohlomong ha bona tla lo gopola la hae le fa ntho motho o se mo rekela pontshe ka podone hao se ka nna lwana tseno a se ntwa tsotlha me ngo di lwana tseno ke tsena le sebedisa bombe ke lona mme ke lona ba di makeup le sebedisa ona le ntwa tse unnecessary ntwa tse tliswang ke jealousy ya batho they're not necessary to fight ke zona le ntwa tsana le ditate fighting spirits jelo ka mo ga Jesu go bola o bana ka o fela mo atlohla ona le ntwa tse me ya tse lwantshana le die e sentse gore batho ba ntse kisa obane obviously ha o excela batho ba tlo ba jealous ba tlo bua hampe ha se ntwa tse o tlameang go di lwana ntwa tse di diswa ke boitshwaro bao tse no tshintse boitshwaro tla kokobela ska nna dula o lwantsha batho ba mpatla ke boitshwaro bona o tla bona batho ba go rata o ka tsela ntse tse tloela ditshebo fela o tla bona gore batho ba tsa solo ba kgatlhanong le nna so but ntwa tseno no eno o tlameha o lokise ena ya ditshebo ya batho ba jela so se ka ba elwana o lwane ntwa ya moya mane mo ile go di spirit di ka go be fatshe bana ba bona go mo ya ke botse jalo ka motho a tlotla le mo ga Jesu Satan always sees in the spirit go yo na le dia neganya haholo ya right go tswela pele be re hape lerato hale ifi a ke hale selfish ya keta hale ifi so anger motho a dulang le anger e ngata ha le fela batho ke supo sa lerato le a fokola halefo e ka ba teng but bebele re halefo e ska ola ha keta o ska ba fumana o ya dikubonzo o halefile hape ona le halefo a nama physical akere ene amfo e kotsi ampeno no ha o e manifesta le pulpiting a re go tlhatla ke re ke go bolela so ha e ba ona le opportunity ntwe tla mangwa le fisa be go sa halefe go ke sa ena go ntso hola ha ga nkabe ke tlokoma kana go tsaka ke be le go ke tswa musika ditsebeng o motho o reng ka nna ha o tsamaya ka lerato wa mo utlwela motho eno wa batho tlhoka thuso ke nnete ntho tsena di tla tena but ha se ntho tse tla go sisinya fumana le wena o se batla go renja a kere ha o lo bana ba ntate modimo back to the sender batho ba le feeling right ha re shebe ntate modimo o pole he is the full manifestation of love go ja ona ga le fela ka bile ga ona motho a tlo survive not even one so feeling eno ya kgalefo ha ka ta o pula gore ntho tsena tse ding o tlameha o di etse ka bong bibele re ikokobetse ona jana ga go fa sepa ke re itlhatswe iphotle a kere ikame nna ke ntho e ke tsang fela so ikokobetse so it's an action of will ya wa kgetha o ikokobetsa o ska nna boikokobetsa wa bo o kgethe o ikokobetsa pride re hlola jwalo o tlo tshisa ka re ka bana ba tlo ntella bana ikokobetse fela ha ona hlola ke letho tla itshwella bitterness ha re bitterness e kotsi nna ke le bitter o hlotse gore le pulpiting se montsha ka ditlo ba affected o tla utlwa gore go mona o so kopa o so na le mixture mona na ntse gawa ke ba emele ke bona ntse gawa e go thabela nnete right so ka mantswe a mang ha o tsamaya ka lerato o tlo batla o thusa motho a kere e se ka tsela o mo hobosa but a tsamaye ka nnete ya ntate modimo a tobe situation ya hae ha o etse cover up
tsa thetso se sa thuseng motho a kere o thusa motho a tsebe boemo ba a tsebe gore nthona ke bothata bonang le bona but o mo thuse ka lerato a tswe mono a tsa motho ha o mo approach ka lerato o tla mamela batho ba thatafala ha o ka nna ba kodisa kapa ba bua fela jalo ka wa bona right bebele re le thabele bogopong ba le thabela nnete bebele re le iphapanyetsa tsohle le dumela tsohle bile le tshepahlo tsohle le mamella tsohle ke intho o ntse re ngata le na le boiphapanyo ha e bole motho a senang boiphapanyo o check love life ya hao hobane boiphapanyo ke ntho e ntate modimana le yona e le ngata ha na bitswa forbearance forbearance a go e hlalose mme wa ka ke nana e tsamaya le self control ha o motho a nang ha o react ka pele ha o utlwa ditaba o na le ntho eno gore we have self control o gona o thola o mamele hona jana o tlile go bua 2 3 e ba le nako mamela ditaba o tlo botse mong hape o se ka bo so reacta go mang le pele motho a ka ta o so phamisitse mese o kila bona ka tse tate hai bona ntho na e nyolwa jwang o so nyolile mono rako ho ga se action engwe le engwe hlokang reaction se action engwe le engwe tse ngata tse ding maturity tse ding di hloka boiphapanyo tse ding yena o ka fumana go hlile ntho tse ba boiphapanyo o ntse o tseba go bane re le iphapanyetsa tso hlaketa le dumela tsohle o ntse o tseba go motho eno o tla loka wa dumela go tla nne o tla ema wa bona bane na go tsohle o dila wa thaka motho o ka nna mo crusher so e tlo hloka lerato bane wena e tla go hlaba o ka go le go behind my back o etsetse 1 2 3 ba boiphapanyo fela so no I believe motho na o tla ba hantle ene o sa so mo tshwara ka pelo e be jwale o ntso re yo o tlile gore na o entse bo ha o go sitwa o iphapanya ke supo sa go lerato la level e tlase ha o sitwa o iphapanya mme ke nana hape re ka nka mohlala ka morena Jesu o na tsamaya le barutwa ha ba 12 fela o na tswa Judas ha ga bona ho na le Judas o na le Petrus ba batla mo dina ba batla mo betray fa ona ntse tsamaya le bona ona na le boiphapanyo bo mongata Judas o na ntse mo tletse mono Judas a ntse a tseba hantle o la hlatswa go na ntse a tseba gore ke le khethele trofe fe mo la ke Satan gale ke tseba bona Petrus o plene le gashe ona di khathatso ke le ka tsa thuto ka ena Petrus but moganje sona mo mameletse motho o ntatanga ga bua ka ena go tloa qalong Petrus o mbuya sa tsebo bala sa tsebo ngola ke etse fela ka metswe mmedi Petrus ke mo tsamaile mogana Jesu ha ne nga thabe mogana Jesu mo promote ka le to moga modimo a mo retsa wena o Petrus wena ke go fa matla moga mono mogana Jesu a re ke tla ke bolawa ke a santsa mo rebuka o thola mo nkela ka thoko ba go tla qala go etsa go mtheno ikeketsa la o tlwele bua tsena ne mogana Jesu a re tloa nna Satan a ka ta o fana phamiso ke santsa biso Satan maikutlo ana ha tso motho a tswa Satana a se a modimo jana se modimo tsa ka mogao mono a banka le jwanne le mang ba ya thabeng ba lo rapela mogane Jesu ha shaena mono wa bua ona what a holy moment o bona mo sheo bona Elia a jere le mogana Jesu ona ke phethatso ya the law and the prophets jale voice about this my son a jere ke go kwala chapter ga ne ya melao le ba profeta jale itsa na kwa moga wa kana go eno ba bona Petrus le Yohane ba bona moshele le Elia mogane Jesu a shana jolo ka letsatsi ba le thabeng holy moment Petrus wa uka kana go no tlamela o thotse ntate o ye mo wetsa la something Petrus ya bua a ke hantla le mo uka Petrus o re ke hantla le bona re ke letsetse di tente mo kana moshe re ke se tente tse tharo ntate ke moshele Elia ntate modimo la tlabe o interrupt ke Jehova o thwe es Petrus a ntse a bua ya ba Jehova o bua o tla lodimong a re ke moraka yeno le mo mamele Petrus a ntse a bua ya ba se ba tshwile le fatshe go so tsete ka Petrus a jere mogane Jesu a tswa le tlo ndina ka ofela go ba ngotso go la tla etsho Petrus ya bena a bua nga go mogene ha ona le mohlanna ke tla la to jale ha bua wa tla supi ba bang le ha bana ka ofela ba ka la tla nna le gale nje ka ba ka la tla ho ha a re wena pele mo kukulla gago
mokokolla o tla bona tato tse ya gago a re e ke etsahala ha ebe ke tlameha ho shwa ke tlo shwa re mantsi bua same day ke a molato wa nna ke mo tsebe mofe ba ga bono na le ena a re a ke a qalla ho ikana a ikana a re ho hanna motho yona ke mo tsebe ba re dipuo ya ho latola ga ke mo tsebe ka mora mono ke halla a tsamaya moganjo so molatile a qeta ho tswa bafung a yo o lo mo restore o molato tsa gago so le no mmotsa gago Petros na wangata ya morena ke wa rata hlokomela konyana tsaka Petros wangata ya morena ke wa rata hlokomela nkutsa ka Petros wangata 3 times ba no motile ke a ke utlwe bohloko ga morena o tseba ntho tsohle tsa go ke wa rata ke a qala o profita le fly a go ena ba tla o nka o so sa batho ba tla o etsang ba tla o etsa ha ntsa di bua super jwan e wena o tlo hloka o bua ga le fly e wena o tlo hloka Peter o na sokodisa o pe Petros ne o nkuwe monna fela tate ene ka re ha ka ba go tuwa mo ga Yesu nyana na le mogolo mo feta ena ene le monana le mosadi ibana ba ine le teenager go retsa ba ne ba le early 20s ha lata batho ba go Peter ine le the oldest so hai ke mo go ja go la molata o utle ha o bitse nda Petros le morena le sa tshwarang ka lona alwana alwana ona go ka patlo ya motho eno ja mo gaola tsebe mo ga Yesu a tla me go khutsa tsebe ya motho motho ona wa sokodisa but wa utlwa o mo mameletse Petros ha iso fele ha iso fele ka mora mo ona ka ta bua ga le fila jwane gore o tlo shwa go re ka le fila ga o go nna ke tla o da ke tlo shwa le no la le shwa ola kgetha ga a thagiswa se bile fatshe le ena ikgethela ena jwane na mo ga Jesu a ka ba bolawa jwane le ke la ka etsa bohlala ka ena ke Petros ka morao ho mo go tlana kwane ne he Judas o ipolaile ke ba ntse ba eme mane mo ga Jesu itse ba eme ba ntse ba eme mono o re Petros wa bua re hloka o kgetha motho e mong right o hloka o kgetha mo apostole mong ho kena bakeng sa Judas ya ba o qalella o mogotla ya ileng bakeng sane sa hae se mo tshwanelang a ntseng kiti o lebetso rena o qeta o restore ba entse ntho e tshwanang le Judas wa go gona Petros o na le one tate o entse ntho e tshwanang le Judas mara ke wa bua ka Judas Iscariot ka teng go la hlia mo a mo shapella eno galanye eno o ile bakeng sane o la re ka tshimo ke yona malana ba taboa ke Petros o tlo e ba le ka diketso ya ba go kgethwa motho e mong amma morao Petros ke eno mo Paulus ya la mo confronta ga batho ba opola ke gona ntse jale le ba ditšhaba ha bona majuta tla ke a sa tloa a sa ya majuta ya Paulus ya mo confronta ga batho ga nta o etse but Peter ga bona growth ga sha bophelo ba hae he became the man that God wanted ke mona qetellong ila ga tla me a bolawa monna sa se le kwalalane ne o la rena le intersection bile fatshe so but mo ga Yesu na mo mameletse wa bona ke yona ntho eno o thole gato le na le mamello le boiphapanyo a je re boiphapanyo go bona go loka Judas a ntse a bua tšhelete o ska bana le mo ga Yesu na sa tsebe ke mo ga la tla tseba ga e mo bona mona ke le shuru ka tseba a je go twa WhatsApp group nyela mo ga Yesu WhatsApp group e mongwe la o tlo tla anyek andina Judas Iscariot left the group a go tswele pele so wa re mamella so le gona ga mamella na go tse ding re mo di wa mamella ha re tla batho ba se re batla wa khasha ka pele it doesn't work like that ajo ha re qeteleng be re hape lerato le tsawang le iphapanyetsa tsohle le dumela tsohle le tshepa tsohle le mamella tsohle eno go tseba gore motho na o tla fetoga se ka ba fela motho a fellang batho ka pele a ba fellang pelo ka pelenyana go bontsha go lerato la ile a fokola je so le lerato la mamella ke itse re batla re imethe ka ofela praise the Lord ne re itse bena gona ga kae e be re lerato le ke la fela le ka mohla a dire dipolelo tsa bo profeta di tla fela no ya maleme a se le tla gautsa le tsebo e tla fela re tseba ka mogho sa phethalang me re profeta ka mogho sa phethalang empa mohla go hlang o phethileng o sa phethalang o tla fela ha ke ne ke le ngwana ne ke bua jolo ka ngwana ke hopola jolo ka ngwana ke nana jolo ka ngwana empa se ke le monna ke tloetsa bo ngwana ha jwale re bona ka seipone ka legotho empa mohlang o re tla bona jolo ka difahlo tse tadimaneng ha jwale re tseba ka mogho sa phethalang empa mohlang o re tla tseba jolo ka re tseba ha modimo a re tseba empa tsena tse tharo ile ntumelo tshepo le lerato tla nne di beteng empa e kgolo tsona ke lerato ka ba ke ntse ntho ya teng amen so re qeteleng yena agape e jwang
le wena ke batla o ikitletse o bona hore o tlo beha lerato ka pele. O tlo tla re sheba mesebetsi ya lerato. Paulus mona o buile ka emeng. Number 1, lerato le sacrificial, la sacrifice. Modimo ratile lefatshe ho a le file moraya inotsi sacrifice. Ho bohle ba dumelang ho yena ba se ke ba timela. So motho a tsamayang ka agape, sacrifice e tla ba ntho e tswang ho yena natural. Ha ena natural ha o e bohloko but lerato e hlele a sacrifice. Ha o so bone motswadi a sacrifice for bana ba hae. A ka mpa sala ena sa ja. Ha o jwalo. Ke lerato le jwalo. Ntate Modimo le yena wa sacrifice for rona. Le rona ha re mo rata, re tla sacrifice. Bukeng ke tsona sacrifice wa mahlo ntho tsa bona le maphelo a bona. Ke lerato le phethetseng. So lerato le a fana, empa lerato le phethetseng le fana ka sehlabelo. Right? Lerato le a fana, lerato le a tshwarela. Right? John chapter 3:16 Modimo ratile lefatshe a re tshwarela melato ya rona ka baka la lerato la hae. So ntwe ngwe le ngwe ntate Modimo a etsang ona susumetswa ke lerato. Praise the Lord. Baroma chapter 5 e reng ntate Modimo ha ne ntse re le ba etsa dibe o la fana ka gore ke balele a o qetela. Romans chapter number 5. So re beela lerato ka pele maphelong a rona. O focus bophelong bao ba agape. O tlo bona gore ntwe ngwe le ngwe will fall in place. Will fall in place. Ha selfishness e shwa. Agape enka taolo a dintho di iketsa ntate. Tshwarelo ke ntho normal o wena ke. Baroma chapter number 5 verse 5. okay. Oh, se ke fitetse ba Korinte. Romans chapter number 5 verse 5. okay. Romans chapter 5 verse 5. Re qale verse 1. Jwale e ka re lokafaditswe ka tumelo, re na le kgotso le Modimo ka morena rona Jesu Kriste. Ke ka yena re bileng le hona ho amohelwa ka lebaka la tumelo mohaung o re leng ho ona. Mme re motlotlo ka ho ba le tshepo ya ho abelwa tlotla Modimo. Ho feta mona re motlotlo le a matshwenyeho ka ho tseba hore matshwenyeho a hlahisa mamello ke bopaki ba hore re amohelehile. Ho amoheleha ho hlahisa tshepo, mme tshepo eo ha re swabiswe ba dipelo tsa rona di tlatsitswe lerato la Modimo ke moya o halallang o roneilweng. E fela ha ntse re fokola, Kriste o ile a shwela ba kgopo ka nako e beilweng. Ho thata hore motho a shwele ya lokileng. Mohlomong motho a ka beta pelo o shwela ya molemo. Empa Modimo bona a ditse lerato la hae ho rona ka hore Kriste a re shwele ha re ne re le baetsa dibe. E ka re jwale re lokafaditswe ka madi a hae, re tla pholoswa ke yena bohaleng ba Modimo ho feta hakakang. Ha eba re boelwantswe le Modimo ka lefu la mora wa hae, ha ne ntse re le dira tsa Modimo, re tla pholoswa ho feta hakakang ka bophelo ba Kriste. Ha e le mona se re boelwantswe le Modimo ho feta mona re ithorisa ka Modimo ka baka la morena rona Jesu Kriste eo jwale ka yena re fumaneng poelano. Jwale ke fella mona ka thutena ya agape. Go kholosa motho e mong le mong ga bona hore o be agape ka pele. Ho feta dineo, ho feta ntho ngwe. Susumetso ya dineo, susumetso ya ho fana, susumetso ya ho ministera e be lerato. O ipotsa hona ho bana o batletsa dintho. Ha eba o ntsona le motive wa ke batla ho tsejwa, ke batla ho bona hore ke matla. Ntse le supo sa go ntso le ngwana. Maturity ya bona le ka o profeta haholo. Maturity bona la ka ho tsamaya ka lerato. A ke agape. Hona o ntho tseo tsa bo tshwarela ho mamella. Ha o le ho dumela hore motho a ka fetoha, ho se felle batho pelo. Right? Ke sign tsa lerato tseo ntate Modimo a lebeletse hore re tsamaye ka tsona. Ene motho ha o utlwa eka ka hare wena o ntso halefa ka pelo o ntso o upetsa nae o ntate Modimo a o thuse o tsamaye ka lerato, o tsamaya ka lerato wa tsa hona le nako o tla utlwa hore ntho ela e o thisanyane fela. Ntho e leng hore batho ba magetso ntho e le tlameha be o sisintsa ka lekale o itse fela teng e ka mora mono e tlwaetse. Ha bona le teng o etlola so go tshwere motho ka pelo le tla ba tjhabela le a tla letsatsi a re shebe lenyalo mme ke a le bona zere le mo ntse le natfetse ha go so le bore le ba stume camera e shebile wena mme Okay. ha re shebe re bua ka kutlwano lenyalo page number 48. Right, so ke tota ke etsa le mme Matumelo Maphosa ena na thuto ere taba ena ya kutlwano dating, right, le lenyalo di tlise pherekano ka kerekeng ka lebaka la ho hloka kutlwisiso le tsebo e hlakileng ka taba ena bebeleng. Okay, taba ya kutlwano haholo e tlise pherekano baneng bebele ha e bue ka yona.
wa tsa hobane culture ya Majuda ke re ga le boemela gato me agape re tsa hore okay re kutlwano bebeleng go ya ka moetlo wa Majuda o pele ngotse e le cultural hape ga ka moetlo wa Majuda batswadi ba ne ba kgethela bana ba bona ba lekana ha ke re le Lesotho ntse tsona ga le kwa mme hangata ba ne ba tla nyalana mohlang hana keng ba tla kopana mohla ba nyalanang ke bona license hangata ba tla kopana mohla ba nyalanang so inele jwalo cultural so no sna ntho yana ya dating ena ya so jola lenyeo se gitshintshi se jola lenyeo a ene se ntho popular eno fana motho tshintshi partner tse ka ipelo nyalwa ene sa duma holo khale thabeng sa Israel a itsebe ke thabeng tse ding so bebeleng ha o tlo bua ka ona holo dating batho bua ka marriage but hona tjena na re tlameha re di le yona bonyana re shebe di principles tsa lentswe la ntate Modimo bane dating ke ntho e re etsang hona tjena o fapana ha o sana ntho ane ya go motswadi o lo kgethela culture tse ding tse le teng bo India le kae but ha isa le wa ba jana so poster ntho Facebook ba shebe ba o fere o dumele 2 months o sa borile o solo ye mong beke o solo ye mong go etswa jwalo so re tlameha re fane ka di guideline okay jwale re mme ngata ne ba tla kopana mohlabanyana nae kapa motho a usi o na tla beheletswa wa abuti ebe ba tlo nyalana ka letsatsi le kgethilwe hona o beletswa ke engaged ha se ngata batho ba ne ba tla ba dikamanong tsa lerato pele ba nyalana jolo ka rona matsatsing ngana ka hona ha ona ditemana tse ngata tse buang ka kutlwano ha ke re ha ona temana tse ngata tse buang ka kutlwano bebeleng kapa tseo tse e otlollang ka botebo hobane bebele e ne shebane le Bajuda le moetlo wa bona haholo empa la o le jwalo bebele e fana ka mangolo a bontshang hore na badumedi ba tlameha ho tshwarana jwang kutlwanong so tlo sheba di principle or at least principles of dating yeah but focus on a petlo ba marriage but the dating e bohlokwa re tla bua di experience right ko na re ka thusang jwang hore dating ya hao ska fumana o go beile pelo so kwa o so lahle tshepa lenyana wa pelo di a go benda bogane je so empa wa khona go lokisa go tla me re fena pelo ya hae ka nna e fa ptimo pheme ya ptima silonyana o sa fuwe pelo ntho a bohlokwa ka lekane ha e bishara tsa montate o heartbreak ntate motho dijo di sto theo ha o sheba skepe se le so khokeng go ga ipotsa ka diqetse ntate o bishara di pelo ya ngwana motho ai kona ona le poso tla ba bana ba guide ba la yo o tlo tswa mmala sa tshego mosamo jela ke le tswa pelo ya o e fa botho a o se a yo ya lo busa ke loneliness ntate loneliness e kotsi ya mpe motho sa ntse la o binwa every night in my dreams I see o sa la I'm deep fire ha fihla fela o tlo ifela pelwela yana tlo bila tsa bona o fumana go je mo gontse ba ipola bo limkompi mona o fumana o twe ngwana na o ipoletse moshanyana wa mo sheba o bole na ngwana le ntwa pelo e saka se me ma tumelo ona ngole ntho mo Facebook sa zileleng a bua ka ngwana gona re ngwana ka ke nnete ya o rata nkike ka go o ntho tsohle tsa ka o tshilo ntho eno ai but ke a o rata ke etsa ke ya ba ja mo text ke gago message wa o bolelang ke tle ke mmotse nna ke bona ntho tsa Facebook a ke a nke ka ga ke ntho tsohle tsa ka hobane ntho tsohle tsa gona ke ntate Modimo a ke ngwana ga ka hlokala jalo ho etsa monna ha ka tsamaya e bona so ha wa tlameha hore o be motho platform e le nna ke a tsaya ke platform e eno ntate Modimo bophelo ba la tlantswetsa ka o fela re tlameha hore re tsebe ntate Modimo nka sebaka seno re rate bana ba rona re rate balekana ba rona but e ska ba ntho tsohle tsa motho ha tlameha ba ntho tsohle o tlotswe wa mo imetsa motho ha o sontse go yo my everything o mo fa mogwalo le ena le go re yo retsa le banana re tla go etsa di kgarebe wa ba butlang ba sia o so mo fa ntho tse ngata too much monna ha hloke spenya seno how ntse you know you are my everything ha e mo khazi ya motshosa mantsana ko na ka nnete le nna o ska na no ke le gato la nnete a je go tla bantsa ntho tsa re yes honey ka mo mo tso ngone wa pote ha o tlo bjaga tsa pelo o go mantswa sa ntsa bontsha go bile pelo ba bakeng se se
ke eng ntho o sto phela ka ntle mo thonta na o ka ona ntse straight around that wa ka nna ya rata mona ka na ka ka hloka la tla ke ya lwa tsana menyane re bua ntho tse thata jala o ka They should nna have a healthy perspective. ya o ka o se ka wa imetsa motho ka nnete hallelujah Amen. ha re tsweleng amen Ho ba le kelello tse ntse jwalo tsa bo I can't live without you, you complete me, you're my everything. It's toxic ho batho. ho jwang It's toxic ho wena le ho motho eno batho. It destructive because o tlo fumana hore ha relationship ya hao e sa sebetse jwale o so ba le menahano ya suicide ya o ipolaya ya hobane ho jwale ipolaya. o no beile motho a le Hobane no mo beile mo a sa tlameha ho a be teng. everything ya rona ke mang kgathi ke mogana Jesu wa utlwa Stanley lenyalong ha wa tlameha ehlile o be Wow. ke re motho ona ka ke na le 17 years re nyalang le yena ba re relationship ya rona is very healthy ha ona ha ka ntse ntho tsene be o sa ntshwere ka dilampa o santsa re ka ntle o wena ntata ebo ha ona ntho le nna ke tshubalo ya mogata mofumadi wa ka batho ke a tseba gona meedi ya rona e fella kae ntho tse ding ke tsa mogana Jesu ntate ba jwale ha hlokala mona ke mona mo o tlo tla o shwa lwena a yo tsa batswadi ba ba shwa bana ba shwa kapa molekana a shwa lwena o shwa go bontsha gore o no feel more than they deserve e ka moga beke a bolokwe o ile lwena one okay ha e hantle ho hantle so ka nnete re se ke ra ineelang jalo re batho want to give ourselves ke mogana Jesu re tlameha re mo fe ntho tsohle jwalo a ke ebe jwale re rata balekane ba rona eno for sure re rata malapa a rata balekane but e se ka ba eno ya ka ntle ho wena ha ona thuso ke obsession ntho eno ya tena wena e ba o ntso so mohlankano wa o se kana na go ya moqhaza mpeng ntle le bana ba tsa go ipapalla ka wena eno ha ke go tla nna act ya ngwana ka le nna ke jwala tsa go le tshalo batho ba tleng ba o ratang le ka nnete ba tshoha o qala o tshobalo o sontse mo bupetsa jwale ebe o tlo kula ha sa tlo bona o so le fatshe ha o sa letse ke a kula o utlwa fela o go kenya ngwana motho bondaging o kenya ngwana motho ditlamong jwale ke torongo ntho eno ke torongo obsession ke torongo e tshabeyang hape le ka ntle gore motho a ka hlokana motho o na le bolokolodi ba hore a ka kgetha ntho ena e batlang se ka mo qobella difilimi di ngata tsa batho ba obsessed monana o kila bona ntate ba tlo bolaya ba tlo etsang ha o tlameha ha motho a o hladile amoela o tloela kopa pholo ho ntate mo go ba pholo se ka ba lo mmolaya hore ba utlwa go jalo ka obsession ntho ha ya hantle ha re tsweleng pele kona re leng qelong mara sentse re ntsha majwe sentse re betsa ditini ha re tswele pele berere number 1 dintlha tse bohlokwa tse re hlokang ho diela hloko ha o tluwa kutlwanong a kere tse leng dikamanong tsa lerato number 1 taba kutlwano e tlabe ba pakeng tsa batho ba babedi ba pholositsweng fela bebele e reng ka o ba Korinte chapter 6:14 e re na lesedi le ka kgona ho partner jwang le dife na modumedi a ka kgona hore na partner jwang le ya sa dumelang leveling eno no wa utlwisisa so ke lentswe la ntate modimo le tshobalo tsa ba bangata situation ding ngata ba nna check la o fa lentswe wena o so tlang ka qeto gona itsang ka bophelo ba hao right number 2 modumedi a ka kena kutlwanong fela ha eba ikemiseditse ho nyala ka mantswe a mang kutlwano e tlameha ho isa lenyalong ha eba modumedi a so le maikutlo a nyala ha lokela ho kena kutlwanong ha re phele jolo ka ba lefatshe lena ba jolang ba dula ba tjhentjha batho ba utlwanang le bona khafetsa bona okay e mongwe ka nna re mohlomong ha ya ka ba ya tleya but bonyane o kena ka intention ya hore ntho na ona le mo e yang teng se ka kena fela ka hore I'm just exploring my Ke options wa bona yo bana o pela hore o ntso hlokofala le wena mo one especially be le ba sexually happy attachment no that's why batho ba bang broken tjena ba hloye ntho tsena dade modimo go bolelle ntho no se ka ba ile bana na go tsohle ntho ngwe ngwe a o jetsang lentswe like ke molemong wa hao o protecta wena ona jana lefatshe na le tletse batho ba utlweng bohloko le tletse digelo di lesbian no baneng ba la ba ignora standard modimo ka lenyalo sona jana ke di consequences tsa kgetho ya batho malapa a qhalana
batho ba hola ba lo ba bang ke di single parent o ntshwarele hla ke le ke go gitlela ntse ke di single parent na but ba bang ke lefu ba bang ka fumana go ke divorce rate o di mo jwale ka di consequences go ngwane mong fana ha develop ba ne e ana motswadi ya le mong ba bang ba jwalo ga se bohle so ka baka la go ignora lentswe la ndre modimo batho ba tlo go bane modimo ha ebe a le teng a dumella ntse ona tsona jo kwa ya mane wa gae go bane ngwana le tona la mebila o dumella di accident di etsa le o tla o etsa ga ona mola o ngotswe motho a o feta consequence di ba teng so le ndre modimo go filetsa maiso ene ha ebe o e roba ditlamorao di ba teng ene re sa fa re le ditlamorao mona o ntsa le ga o re thusa ba rena o tla dula re latalla a re thusa a kopanya mo re se go utlwile bohloko teng a je batho hona jana ke go bona state se sa di LGBT se ngata tse LG what dingata LGBTQ+ what community di ngata ke di gay ke lesbian ke bana ba di transgender ba itshentshang bana se ke le group e le nngwe. se ke tla ke le mme Lesbian, gay, transgender tse ringeng e LGBT emetse yona LGBTQ+ community. so ke go kopa hobaneng e le ngata tse haholo ko bane taba malapa batho ba la ba qella ho ignore standard e modimo ho etswa ntho ngwe le ngwe so ke consequence ya ntle ntwe nana ke di consequence ha se o ska re ke ntate modimo a phanisha batho ke di consequences tse tsalang ha batho ba ignora lentswe la hae God's best plan. God's best plan but ntate modimo he always comes down la o so mesa pile a le ke o kopanya a le ke o restore eno hloka o etse so le ka mohla o ska ba qosa ntate modimo ntho di etswa ke batho ba bana le kgetho ya bona so ntho no boholo ba ona di consequence ha se tsohle but ha o bona ona jana divorce rate le udimo ile ko bane batho ba explore a ke re zo la pele be re modumedi a ka kena kutwanong ha fela so na go seng sure hore na ntate modimo o tshwaretseng bophelong ha o tsebe na o ya kae ha o tsebe plan ya ntate modimo ka bophelo ba hao a ke re ka nako eo nna go kgothaletsa go fumane na ntate modimo batlang ka wena o pula Adama o fuwe mosadi ha a sana le purpose a ke re mosadi o tlameha o tlo supporta o tlameha o tlo tla supporta vision monna na le purpose so se ne ona o mo isa mothusi kae ka tla re bua ka lenyalo that's why bo mme ba bang la ba le ka ikorobetsa manyelong ma o fumana monna no hana pono hana purpose le ena o utlwa ka o lahlehile a ke ba re tla re bua ka lenyalo ha re tswela pele be re modumedi modumedi a kene kutwanong fela ha ke re a tseba seo more wa ntate modimo o leng sona ka bophelo ba hae hape a phethehile o ntate modimo ebile a kgotsofetse ka boemo ba hae le ntate modimo a ntse a le mong ha o bohlalo go modumedi ya sokang a itseba le ho phethala o ntate modimo a kene kutwanong haeba o utlwa eka o lonely o utlwa eka ha wa phethala o hloka motho mong na go tseng go kotsi kena kutwanong kana go Adam was not lonely, he was alone. But una tseba ntho ntate modimo a ke gona tse go fa biblical standard ona tseba more wa ntate modimo ka yena gobana ha ile jwalo o tlo batla motho a fulfill ntho e tlameang go phethatswa ke ntate modimo o tlo frustrate motho eno bane o tlo kwa dula a flopa jwale be o le kae mong hape o nana go ba nna sena tšhelete ngata le yena o ntsa flop o tlo le kae mong hape ka tlameha re kene re go tlameha motho o phethale o le mong nana ha o phethetse o le mong le motho o ma phethetse lo etsa lapa le phethetseng a tsena o kena ona le sekgeo se seholo o nana gore no se tlo tla se filwa ke ntho a o se masingwaneng wa batho o tlo fumana go masingwaneng wa flopa ke temo o tla fumana divorce rate hodimo baneng batho ba fumane completion ya bona ho ntate modimo bibele re we are complete in Christ a ke so tshwang ka matse ma re blaya ntwena ya hore e bontse gore you complete o tlameha o tla o le whole le motho ena a tla le ho o iphumana o ntate modimo a ke re e be o tloetsa letsa lenyalo le na le purpose mme go tlo bua ka purpose ya lenyalo ha se taba fela ya ntlo se bodutu ha ona ntwe eno le halo ka nnete ke boreile ke mokgwa sa lasting hobane ka mogana go motho no ha o tena hape rone o se mo tlwaetse bana a ke o no ratang kwa hae so e tlwaetse nkwena jale o hloka e mong hape ke mokgwa o divorce rate le modimo tsena go tlameha re phethale o ntate modimo ka bona ke a ke re ba shobalo ba nama e ka boreya ya re le ntate modimo ka mogana go motho a sa kwa ntho na modimo se ke tlwaetse ke nama so le molekano obviously o ka fumana ga se ke mo tlwaetse ba bona nna batho ba ba mo fora ka motle
but nna ke phela le ena o utlwa re tla re bua ka lenyalo hona ka mora 7 years re nyalane re tlo di bua experience ya rona ko re ke a mo rata but nna o nna ene se taba ya gore ke phela le ena ke mosadi ya ka ke monyetse enwana ka molao ka reng ka semoya wa utlwisisa so a se gona go tsotlha ke kena ke re wo wa bona ne re tlameha gore re lo dula fatshe le ena re dijong go pela le restaurant re ne ile yona something ntse o pola go lo lokisa tabe ena nyalo la rona o baneng ne ke le hantle ha le ka kamoreng ke le ka sethumo fela le ka tlong le ena o tla shapo iketsa ntse ke etsa ntho tsaka kgwedi mbue ka feta re ithuela welo fela go fitlela re confronta re this is not good ga restaurant ga e bua ka makgetlo ga e bua hona jana re shapo go re face eno ene batho ba ngata ga ba e passe lenyalo ka la feta 3 years o tlotse wa gore le fiti 7 years ka la e feta a o tso fiti ntho kgolo ntate o utlwa hona jana delivery go tlo bua ga lona gona tsatsi la gona le re ga dijong by commitment aye ine tla me be rile tsatsi ne batho la o la tla wa senya ntho go o la interrupt le re montse for birthday ya antle ga Thursday so re tsara pele ha re tla re bua ga lenyalo bane e telelenyana re ba tu fumana rile lo ya so modumedi a rapele pela kena kutlwanong ha o utlwa hore ke nako ya go ntate modimo o molokolotse a rapelle tataiso ntate modimo le bohlale ba hae lo ga fumane motho a nepetseng a kere motho a nepetseng ke motho yo o tla kgona ho phetha morero wa ntate modimo le yena bebele ha e bontshe o na le motho a le mong fela lefatsheng yo mo kgethetsweng ke ntate modimo yo o tla nyalana le yena empa e bontsha go ka kena lenyalo le motho yo mo ratang ha fela a le moreneng a phulusitswe empa la o le jwalo ntate modimo o tseba motho yo o ka nyalana le yena gore le tle le phethe morero wa hae ka botlalo mme nako tse ding o ntse a ka o kgethela a ka re kgethela balekane ba rona jalo ka motswadi ya lerato ya batlang se molemo maphelong a rona empa tabena re tla hlalosa holo a re bua ka lenyalo ka hona ho molemo go modumedi a batlana le ntate modimo pele a kena kutlwanong hape a emela nako ya ntate modimo a ska atata ka nako ene petse ntate modimo o tla mo lokolla o kena dikamanong tsa lerato le modumedi e mong ha ena a shebane le ntate modimo e tla gila jero ha ona soulmate ha ona ntse tsa di soulmate the one ha ona ntwe hoja mme wa la hana even though ha ke mmona ke la ka bua di revelations tseo be ke bua le nna ke moletsa gore ke dumela go mo fumadi wa ona dumele pele ka mora bobeketse pedi ka bo kgwedi ke a sa tshile a sa ka nnete ho ha ga tu so ntsona le mong a buang ka nqana ena ona mecha motho a mo lebeletse obane bjale nna ne ke tlile ke ona bona businessman he came in a seed form ona ke tle ke le seed ke sa phetahala I know I can go hlalosa mme wena tseba hlalosa okay so kana go eno ho nona le batho ba babedi ba buang le nna the same thing now my spec was a colored guy from Cape Town my spec but at the time you were speaking to me hona le motho e mong hapa buang the same thing ana kena kerekeng ene kena jale I little close to spec sag so when I go not in seed form ka mantswe mang wena o gore ke seed ke peo ne ke soka ke bona tsa bogabane baka ke ne ke le motho fela ke le tsena ke sena tšhelete ke sena koloi ke sena diphahlo ke ditsebe di kholo ke le mosesane I needed God to really open my wa bona eyes so ona sena le baka la ntumela ha e so go fela ne ke tsamaya ka tlotso mane ke fihle mo no ntate ke tetsa dipontsho tsa moyo hallang ke tshotsena ka ofela ba ke sena letho wa ukwa so ke be ke buletsa gore a mme wa ka wena o dumela ke dumela go molekane wa ka but what helped me was that kana kone there was a friend of mine ona tsena o ntlatsitse ona tsena o bonolo nka sa fela ka hepu a dilo sekola on ke le peo a fihlang develop ya metswala pele so which is I think one of the things that Lorraine it will help a lot of people because let God make an offer that modimo a offer in an offer so ntho ngwe la nthusa ho decide ha holo ke hona mkhotsi mong wa so na tseba hore ke mahareng gore ihle ne ke ferikane ha holo so abampotsa rena between these two people ke mang o bonang hore hantle wena gore o tsamaelana le pitso ya hao le montate modimo a isang teng wa utlwa hore in your spirit this is the person o tlamelang ho monyana and without a doubt it was you
Jesus. But nna kelelong ya ka utlwa ne ke nanene, but I had to re ke mamele moya wa ho halelang le kgotse ne ke na le yona ka hare gore ne ihle pelong ne ke dumela hore ko wena. Ke a leboha. Empa he o ska hle isa ka ile bonolo o la ntsukudisa motho eno bana. A ke re tjha motho o ka lwantshana le maikutlo le ho ntate modimo o reng ho wena. Re go bolelle jwale o pele na dumele ya ba ka mo gamano sa tlo hana ha ke tsebe go sona le monga santsa mo sebela ka mane satano sa fihlile. Jwale ke be ke molata ho ja o la hlahana ka molata qwaqwa ka ka bua lena hana ka ba ga gangwana ka ba ka re ke mofele pelo ka le bohloko ho ja o la hlahana ntate modimo o ntse a tlankisa yo mo ha ona soulmate o ska hao yena ha e swena o ne mo ha ona ntwe balo a yere but ke be ke molata bosiu ba teng ka ba le togo ke hlaselwa ka dithipa ka ntate modimo a ke ba ntuteo le khale ke a tsa go tsena ke sa hape ga molata se le hlahlamang ke a dumela ka moga ntate a hana ile gore khalatela ne sentse le mo sebela a bona ke gona na le koloi ha ke tsebe nna ne ke tla ke le tshina ke ne ke tla ke le fela ke le tshina ana ya mpile yo ke ne ke tla ke le fela empa fela ne ke na le tumelo teng go bane nna ne ke bua le bona ba tsa go motho nana o bua ka authority empa ntho ne di se iponatso ba ne ntse le peo potsa go gona ke ba kae batho ba amoela motho a se fo mona je batho na ba batla product e fedileng wa dume ke le ka go gale maontsa itisa o ile ga batla product e feletseng. So hape I believe in that like how ntso tshore ha ona motho a le mong e loreng ke ena fela ha o ka mo fosa ho hang ha o sa tla thaba or I believe hona le a certain kind ya motho e loreng gore ntate modimo o tla that's why ntate modimo le yena he's a matchmaker that's why la bua le wena this is your wife re go bolelle ne ntse ke na le khale so ho tla ba le motho e loreng ntate modimo ha o bontsha ena kapa ha o tlisa hore le kopane tsela tsa lona di kopane gore a tla nepahala for when a certain kind, not one person but a certain kind of person. This is so mohlomong ha ebe ne ke tla hana ne kapa ne ke tla hana kana kweno that wasn't going to be angry. Ona le kgetho ho ba ke na le kgetho ntate modimo a ka suggesta ke motswadi a ka suggesta le motswadi hore la mama ke yona ebe wena ona le kgetho so ho ja nke tsamaile le ona na ntsa bua le nna wa Christ me se ne ntse kena le yena ntate modimo ona sa tlo nkwatela but he knew a certain kind of person e loreng o wena kana kweno ko wena ona tlo ndumela hore ke thrive calling ya ka o sa ntse ipona e le moruti go tloa ore a ke bona tse bana bana le megopolo nna ke ipona ke le doctor nna ke ipona ke ena gore go no sena ntho engwe ha o na ipona le pulpit so o ka ipotsa rona tlo atla jwa le businessman o mo so ntate modimo wa tseba motho a best ke no fe nna ke ne ke na le not the one but ke ne ke na le kgarebe pele ke kopana le ena ene ke la go kwefela moyeng wa ka go ke tlhogana le motho eno motho wa mona o tlo flopa the best ya ntate modimo gore go sena le lebaka go utlwa fela se ke sena ke be ke mohlala hai e ba sona re boelana kgetho la bogago ka ga nke re rapele re bue ka moga kgwedi ke tswa go mona ke balela go kgwedi ya fela go ntshwara ka ga ke sa gutla ene a o sio wa batho o na le hantle ona sena mathata empa kwana ke bonang gore ne go tlola ga direction se fapaneng wala ka ba go batla go supporta calling but go yena ha o sheba calling yaka o no tlhokala motho eno go le ntwe na le yena e ka go yena o ba motho o na dula ipona ile moruti go tloa o na ntsa nkokela ntlo of yana sa ipone ka tseleng o ne ipona fela a le pulpiting a preacher jwale e bile a ipotsa gore na ha ntwena ha bana ba bua nna sekolong ke batho etsang ke etsang so na bile ana na wa ha jo e ska tloa mohlomong ha ke normal hantle bane ha ke bone vision engwe ha e se taba ya ke ipona ke le mamoruti ke le ministry wa bona ke yona ntho na ipona so ntwena e buang there is a kind hona le mofuta of person for you o tla gona go phethatsa morero wa ntate modimo le ena but eno ha hana
ntate Modimo o ntse a na le mofuta o mong hape. So se ka ba nna bua ntho hore ko wena fela nna ke ka ntle wena o fedile ka nna. So ntate Modimo o na tseba hore ha nka kopana le motho a already in the ministry le nna ka hoba ntse ke na le pitso eno re tlo tla re etsang re phethahatsa morero wa ntate Modimo ka maphelo a rona Jwalo ka and hona make it tjena. easier for us. Ha re tswela pele. Jwale re modumedi a se ke a sheba bokantle ba motho fela ha kena kutlwanong empa a etse bonnete ba hore o kena kutlwanong le motho ya ratang lo tsela ntate Modimo ena ke hloka ipheta ba bang ba ntse ba re nna le kgale bo sister ba bang ba ntse ba ga moruti nna ya hana ha re tswela pele ha re tlo fepla ke tjheseo ha re tswela pele be re modumedi a ska a kena kutlwanong fela ho bana ikutlwa le bodutu a kere empa a kene ka tataiso le nako a morena Modimo ka bophelo ba hae thobalano pelo lenyalo ha ya dungellwa kutlwanong le diketso tse ka isang thobalanong a kere thobalano pelo lenyalo e bitswa bofebe beleng badumedi ba kutlwanong ba he maphelo a bona moya mmoho ba be le motheo o motle wa bophelo ba bona ba moya ho etsa tjena ho tla thusa hore ba tsitse maphelong a bona le dikamanong tsa bona tsa lerato so ba build a spiritual life sa bona mmoho akere so ka mantswe o kena kutlwanong le motho at least o na le ponletso ona le mo leang la be ke kenyatle bonyane at least o nona ba ona le mong ana mpolella hore a buti mong o la tlhao yena re ena hle o ipatlela papadi a o sieno gae ke ka kena ntona go ja bonyane la ndisiva yaba ena o ntse tsa go tla papadi impa ha ntwetse ntwe so ona le ba buti ba mmalwa le bate batho ba se ba utlwe bohloko ba di etsa fela go tswela pele tse go tlo bua ka go fola ha dipelo berere modumedi o tlameha ho utlwana le motho a le mong fela ka nako mme a mo tshepalle ka hohle badumedi ba tsebise boetapele ba kena kutlwanong go bua ka ya se Kriste at least go re ke le ka gore e be ntho e solid ha o jwalo e se ka ba papadi o qobe nthona ya o tshwara mona o tshwara wa weekend ena o sane number 11 modumedi a botseng ntate Modimo ka thapelo lo emela karabo ya hae pele a kena kutlwanong a ska hatella maikutlo a hae ha ba hloka kgotso ka tabeng ampa emela hore ntate Modimo a tiise tabeno ka makgetlo pele a itumella ho kena kutlwanong ena a ska kena ka lebaka la dintho tsa nama tseo a di bonang ha ho motho yeo a reng wa morata mohlala ebe o shebile koloi ya hae kapa tjhelete ya hae e thatanyane eno letla ka nna go file go fa di-advice o tla kgetha na wetsang ka moka a re tswele pele modumedi a etellwe pele ke moya o halallang pele a kena kutlwanong a kere ha eba mokreste a le kutlwanong le motho a sa pholoswang kapo ya pholositsweng empa a sa itellang ho tsamaya le ntate Modimo kapo a mo dielang sebeng le o mo tlosa pela ntate Modimo a kere kapo ya sa tlising molemo ho yena ka tsela efe kapa efeng kapo ya mo sitisang ho phetha morero wa ntate Modimo ka bophelo ba ka tsela tsohle a kere kapo ebe ntate Modimo o senola hore ba rwane hobane ha se karolo ya morero wa hae ka yena a kere le haeba motho eno a sena phoso o tlameha ho rwana le yena ka pelenyana ha kgodisehile ka tabeno ya karohano a rwane le yena pele a kena lenyalong hobane ha sa kene lenyalong ba se batlangwe ho phela le motho eno ke lenyalo le molao ha kere mme ba ke ba tswa fela ha bonolo modumedi a emele ntate Modimo ho mo kopanya le modumedi ya nepetseng a se ke a ba le qenelo ya ho tswela pele le motho eno ho hang hape a se ke a tshoha hore a ke a nyalwa hobane ntate Modimo o tla mo fa motho ya nepetseng bophelong ba hae badumedi ba bangata ba wela tumelong ya bona ba bang ba iphumana ba le manyelong a tetebetsang ha ba bang bona maphelo a bona a senyile ka lebaka la ho kena dikamanong disele phoso go hore ba kene ba sa botsang ntate Modimo ka tabeng akere ditemana tsena tsa bo ditronoma di senola maikutlo a ntate Modimo ho ba batlang ho mo tlosa pela hae ke Modimo a boulelang a bona ho betere ho robe relationship pele ya lenyalo ke yona ntho re le kang ho etso ha o sena khotso wa bona ho motho a kena yona ke dula ke ya morao ke dula ke wile o molemo o e robe ena o pola gona o bitswang emotional attachment ke kotsi ya mpentwe o ntse o bona hore hai motho ana nna ke bone molemo batho wa mo kgomaretse di maikutlo motho mo bana la sense le ntse bo thobalano ke mo khonta te Modimo reng di le bokele lenyalo ba di tlo atisa bondi eno no so fumana hore ke molemong wa hae ntho ngwe le ngwe a re bitsang ke molemong wa hae wa rona so
mona go kgothaletsa gore o robe kutlwano pele ya lenyalong. Taba e se lenyalong e se le thata. Go tswela pele ke bua ka lenyalo. Lenyalo le hlotswe ke ntate Modimo Genesis 2:18 ke mo areng ha wa ntle go monna be mong ke tla mo etsa molekane. Ke a mang a mabaka a ntate Modimo entse lenyalo ka ona ke yana. Number 1 o batla gore batho ka kopano ya lenyalo ba utlwisise kopano wa bona le yena. Ba Efeso chapter 5 verse 29 to 33 e reng mona ke sephiri empa ke bua ka Kriste le kereke. Monna o tlameha go rata mosadi ikokobeletse monna hae ka moggo Kriste a ratang kereke ebile kereke e ikokobeletsang yena. O na le kanya sephiri sa Kriste le kereke. A kere a etsa mohlala ka lenyalo la monna le mosadi. So lenyalo le tlameha o tlisa kutlwisisano e teng pakeng tsa rona le Morena Jesu. Number 2 o batla gore lefatshe le tla le batho ba tshwanang le yena, mme o kgethile gore batho ba ngata fela ka lenyalo. Ntate Modimo a ke go file Adama mosebetsi wa go tlatsa lefatshe. So plan e le gore ka lenyalo batho ba ate lefatsheng ba tla. Go tswela pele number 3 o batla gore batho ba be le bathusi le balekane ba tlo ba thusa go mo sebeletsa go ja lefa la bophelo mmogo. Batho ba etsetswa gore ba phele ba le bang fela. Ke ne ntate Modimo a ka fa batho ba bang grace ba bang ba na le neo. Paulos o ibitsa neo ya go phela o le mong. A kere Paulo Morena Jesu la batho bang lenyalo ha ba le kene ka baka la mmuso wa Modimo le leng ka baka la batho. That means batho ba influence itse ba be ba tse ding ke neo ya motho o ba fela a sa le hloke ba teng batho ba rwang a kere empa o la re ha se batho bohle ba fuweng neo eno, right? So ha o sa nyalwa ha se wa shota a go tlhalosa mme wa ka. Ke tabe eno ya gore ha o sa nyalwa ha se gore ho na ntho e fosahetseng ka wena kapo ha o na le ntho e sa phethahalang ka wena. Ehlile motho a ka phela bophelo ba hae a phethahala a ba fulfilla destiny ya hae ho ntate Modimo a ntsa sa nyalwa. A phethatsa morero wa ntate Modimo ka ena ntse sa a nyalwa. phethatsa morero wa ntate Modimo ka bophelo ba hae. Jwale batho ba ngata ba nana hore ha ebe neng motho ha nyalwa e be neng ha so fihlelle ho hong bophelong ho itseng. Hopola gore ntate Modimo lenyalo ke hlohonolofatso jwale ka ntate Moruti a e buile. Ke hlohonolofatso e tswang ho ntate Modimo. So ha o sa nyala o ska ba wana wa ituba As achievement. As A jere ke ntho no ntse yona yo ka COVID re kwaletswe le sotho mona rena o batla ya business ntse ya Gauteng. Ke ma hona ntho e shotang le tlo mona ntse ke etsa ntho e ngwe le ngwe a ntate nna lenyalo as achievement go wetsa nna ke batla ke etsa tšhelete. Ya ba yole ke re hao o tlo bele ona na banda ka a go ba opole nna ke nyetswe ke le monyane so e sa re ntse o tlhokometse o tloa bonyaneng so a go ja bonyane ke nyetswe ke le mogolo mohlo mo ne tla bona ka tsela e fapaneng but yeah so go re marriage o ka bohlokwa but marriage is not everything. Paulos o na sa nyala ma ona sa nyala batho ntse ba kgona etsa ntho tsa bona ba sa nyala. Paulos ka na go yona go tšheletsa go se banya ha ka tla lenyalo mmona go retse ba ka ntle o lenyalo ha ba tsebe ka hare ka mano go ka no monyako le ba ka ntle bo go ka no monyako ba batla o kena ba batla o tswa ke stampede fela obane go so ha re le ke o discourage lenyalo but we are just saying o ska ukwa ka wa shota ha o sa nyalwa e bo so phethetsa fela ha o batla o nyalwa o ka kopa ntate Modimo but o tswele pele ka bophelo ba o ska ukwa ka bjale o so haeletswe a jere ka tswela pele be re lenyalo la sekreste lenyalo ke selekane se tlamehang ho fediswa ke lefu fela ke se ke tlotse haholo o batla go fa balekane ba go tlophisa le bona. Number 5 ntate Modimo o batla gore re be le mo re reng ke lapeng mo re ikarabellang teng. Bebele e dumella modumedi o nyala modumedi e mong ha hona temane supang gore ntate Modimo o kgethetse modumedi e mong molekane a le mong fela lefatsheng e leng soulmate. Empa la o le jwalo modumedi o tlameha o ipha nako le ntate Modimo o batlana le fahlao sa hae ntlheng ya molekane. Nako tse ding ntate Modimo a ka re kopanya le balekane ba rona ka tsela e mohlolo mo re iphumanang re sena boikgethelo, mo re fumanang taelo ya gore motho a itseng ke yena yo re tlameha go nyalana le yena. Ke mohlomong ntate Modimo a ka bua ka toro ka pono ka lentswe le utlwalang kapo ka boprofeta go tswa mo profeta ho dileng tshebetsong ya boprofeta. Ntate Modimo o bua taba tsa manyalo le badumedi ba ho dileng tlheng ya ho mo utlwa fela e seng badumedi bohle
ena manyalo ntate ha batho ba ka ta ho profita ke yona pele batjha ba rona gale kwa ha re ka ta ba ruta ho utlwa ntate modimo no profita manyalo fela nyeo monna ho ke nyeo monna ha e jwalo a ke kapa ka bua ka tsela engwe fela e mohlolo spectacular fela ha eba ntate modimo a buile le mong o tla paka le ho e mong modumedi ha a tlameha ho dumela ho kena lenyalong fela empa ena a sa kgodiseha hore ke thato ya ntate modimo ka ena o na le tokelo hore ntate modimo le ena a mo tisetse taba eno le ena ha a fose ha etsa jwalo empa le ha hona le badumedi ba utlwanang fela le ha eba o se letho le mohlolo le etsetseng hore ba utlwane ho sena toro kapo pono kapo lentswe le utlwalang kapo boprofeta le bona ba ka kena lenyalong e ntse le la ntate modimo le lona ha ra tlameha ho tlama batho ka hore ba tlameha ho logana pele ba nyalana kapo ho etsa le ho ngwe mohlolo bebele re dumella badumedi ho nyalana ha fela bobedi ba bona e le badumedi ho Kreste ha batho ba logane pele eno le yona e sentsang peo ya ditogo motho ha o logile ke a tlameha a re mosadi wa hae ntate modimo tlameha bitisa wena o ska dumela fela hobane o sotho ha mohlanka modimo o buile wena lo nyalo a se ntate modimo a lo nyalwa mo o je go tlo itlama ka motho o sa morateng o tlameha motho o mo file o mo rate ha ke re o ska ba re ke monka fela o ba le tjhe la mo shaba mahlong wa sitwa but modimo o buile hore wena o re mme gatle ne ke go ba la comment na papa modimo wa so powerful the way ke nkeyang ke tsa lerato no mme ke nana ena ya hore batho ba logane e se tlameha re nkele ka hlokolosi haholo sensitive because rona re le baetapele hore ehlile ha o ka re fela ntate modimo itse kapo bo men of God ba bangata ba sokang ba nyala ha ba ka re ntate modimo itse o so ya ka nnete la utlwa go ka nnete motho na nna ke magati gore advice ka go fela o se ka ba nkene ne ntse ke jetsa my husband hore case ya wena o bua ka nna case gore if later ba bona yona it's an exceptional case ha o ga sotho ha se ntho etsalang ha se standard ha se norm le nna rena go kopaneng ka ha se ntho etsalang ka se ka tlwaelo ho dumanda tata modimo ntse buile ka ho le wena hore ke nna mofumadi wa hao le nna I had to make a choice ya hore ke a dumela kapa jwang ntate modimo ha ntlela supernaturally jwale ka wena o ntletse in other ways I get ya nkgodisa I just had a knowing fela gore tsebo fela ile tla ho nna empa ntho kholo go la ngata ha wa kena o sangate ke so batho ba ska wela trap o sa tlangwa ke batho ba ska wela le gabeleno la hore ka nnete ha fela man of God a buile on tsopola o sielwa ga o teng o sielwa motle ke re ke gona Soweto hore mogutelo e gala ga monka hlang Zimbabwe na dula le gona jwale a sa tswala o sielwa ba bo dijong re ipotsa hore ha o sielwa ke segatlho ke motho ne it doesn't make sense re fihlo ha mo sheba na o jwa le ntate mogutio jwale ya mogutu hae wa motsa ga bua le mogutu hae ana pastor branch ha go botsa o sielwa ntana go etsa rang hantle man o re tabela ihle re fe khotso a se re rata o kena but wa tsaba o kila go bolella motho o ge se ka tloa a kena fela o bana o thwe ke mohlanka modimo a o sielwa ga ke tsheke mo khotsi wa ntate moguti re tate ya kona ha bona wena o le motho a usi ha motho o sa morato sa mofisi ka ba iqobella la ka ba fumana di-prophecies tse 100 ntate modimo ha a sebetse jwalo ena ke tja o kwatela ha o sa rate motho so se ka ikutlwa ka o molato ga tshwele ha ke mamele taelo wa modimo ntate modimo ha a jwalo o na le kgetho o tlameha ntwena ke lifelong ke bophelo bohle ba hao o je kwa tla itlaba ka motho o sa morateng ya ba o tlo tla itlaba ba no thwe ke mohlanka modimo kapa moprofeta o buile le ha nna nka ka bua le wena moprofeta nna ke ka etsa walo moprofeta a ke re ba diza ba profeta ba monna o ke mamang motho ona o sa morato o se ka ba etsa ntwe nna ke tsama la ba qhana nna mpe bana moprofeta ona supile go mosedi ka tsheno ha ko motho tla me ntate o mo utlwe ya enwa ke yena o ga e madinga dimpa mona
ska ba ke na le jana go testimeng Jwale ba tlameha ho tseba hore na hore like ha o ntso tjho hore ehlile case ya rona yona e ne sa tlwaela ebile batho ba ska ba etsa ba ske ba etsa e kare ho tlameha ho be jwalo standard hore nyalo la ntate moruti ehlile ho latla voice ntate re ke ba bolelle ka pelenyana re ke jwale o se ka ba o itlama hore nna lenyalo la ka ha le no sebetsa because jwale ha latla ka tsela yena eno nna lebaka leo le ntse le tlileng ko bane ka mora 2 years eo ke ne ke utlwala o seo ke ne ke itwetse hore ha ke sa tlo di kena for the next 2 years ne ke nke qeto e serious ho ka mora mono ba o se ne ke iponela bana beso fela ke bua nnete ka ntle ho na le mongwe ne ke mmona ntse a re thusa sa qala tshebeletso ke bona le motle batho ho hang ke re letho ne ke itwetsitse so nna le modimo ho ja sa ntlela ka tsela eo nka be ke sa tlo di kena ne tla ba o fitile ka pelaka ba utlwa so pa moyeng wa ka ne kutlwa gona ntho kgolo re jwale ke mengwe ke lo preacher ke phatlaletswe ke di-postera tsa ka hohle ntate ha ke qeta ho fihla moo fela o kwa gore mona mphamisitse nna le bitse go tla monna matla go hlalosa twa kere ka o fela phamisitse hore re tla monne monga matla ha ke fihla fela ntate ke re kena le ntate Kenny re qeta ho kena re ema second ya pele fela re sheba worship team fela matlo ka bala my voice ya go mosadi wa ke ha ko go uwa nge ka ga ke la ka nna ka shaba ka gahlwa pela ntho eno e tsetse hanga e thought e matla e ne sa tso nne kena o nna mo o bua nenge ka botsa Kenny ya ba sentse mehla o sielo ke mang ai ka motsotso so ntse mpotsa ka banana ke la ka ipapanya hampe gore e le gore conference no was just set for you ka nnete conference no bane di ka ofela ka botse be dina le ntho no go hona ntho kgolo e tloetsang empa ne ke sa tsebe gore no bua ka mosadi e la ha voice no fitla ka go voice ne etsa male ntho ane sa le ke utlwa ya authority ya voice eo le matlampe e ne se potso go ja go la thobonyana ka ma 5 minutes a bantse ke ba sheba ba se ke o motlakang first thing fela mahlwa ke so mollo gona o jwang o re mosadi ke Kenny ka mora mono se ke camera e se shitwa go tlodima ka lunch ntse ke nana ntho o tlotso ya se ke lobokane a sa go ke conference ke tama tlo sebeletsa batho se ke lobokane ntata ke sa se ke ipotsa ha ranna ha o siane wa tseba gore ka re hai se ka tloga satane le na o ga le bitsa nne di satane go sa tsebe ka nnete ka lunch ha ntse ke nana ntho eno no ba ne sa le mferekanya go tloga ha ke qeta ho kena ka mono worship team ya ba ke sa go ntse dina fela se ke ragane fela le jale ka lunch ke a lo re Kenny o tlisa yena bana ne se le bo 30 ya gola stage mo ne le khwaere golo ka bana ba batle ntate Kenny ke hatla le hai bo chinega o hlotla introduce ha ntsebisa la apostle be ke go tsebe o se bone ke potswa ka pelo yena ke go o qetane sekolong ke lo nyaka ke go balang o tlo tswa sentse ke ga okay ha ke grade 11 ke no 2 years fela ya nya sentse calculator o go ena a tsebe ka mora mono ga gwana yo service ya tsona pele ka re ka o contain ka minister ka profeta batho ene ba watla sa matlanda ba manifesta ba chabano ke stage ke go fa le tso ke di ba wa fatse kwana ke mo bitse ke demonstrate ka yena ke mo bitse me ya ka re yo no lo mo di hangata la ka bona go taba jale ka mo ga service ka ga ko ayo jale ke tsanta go kingile ka nonda de modimo ka tla ka etsa thapelo ka ga mona o tla ntshwara ke rata nomoro tsa motho o lo tla ntshwara ya ke wa bona ja wa ko jwale batho bana ka mo ga service ntse ba batla ke ba rapelle jwale ke shebile o siame wa tswa bela ke ba tla ntahlehele tse ke ba bula fela ke shebile pele ntse wa fatshe ke nna ke shebetse pele ha ke fihla ke shebile nna matlo a ka habile pele ke bo tjaka ane se ne ke ba matlo ke sa ba sheba jwale ke shebile go motho a se ka ba mpale ha ke fihla o nemele batho ba ngape ka se ke ha le bese se mona tibana ba le ba gago se ke kopa mpelle nomoro tsa lona ke tshebetse motho a le mo bana ba be di ba mpha yena ke a sampe ka kodung ya ba ke kalla go kokobela ha ilang ho hanne ka dinomoro ha o tla mere satane fela sebentse ke gana re modimo a ntho na e ba se yona ke a tloela ke nkitsa ka no ke nkile ngwe ha di fihla hae ke etsa moruti Paul mo a tsana kutlo ga ke bona o seo a profeta o tlile go di mofadi wa moruti ska mo bale ka go tsibile bang a ga no wa motsapo ha ya ga se tshungu mo ke mme wa ka ke so builetho ha ke re ke a bua ke tlo go re wa conference a re wa mmana ngwana nelo
ke ipotsa ra bua ga fene ba le bangata ke a qolla ena ha ke qala o mmona ke bone se a sa tlitsa tele daughter in law ya ka wa utlwa ka re taba ena ke se ga se gate pholo santseng ke nomoro tsa mogotsi ya hae ya ba re fa tsona ka ga ke tla utlwa ha ke bua le ena ha ka rejecta ke a tloela ha ke bua le ena ke excited happy e hle ke batla o mentare mo hlanka modimo heleng okay ga Gauteng ha ke fitla Gauteng ke bua le mogotsi mongwe wa ka nna ne ke ipone spiritual Father. yes pastor nothing else ha ke fitla Gauteng ke wetsa mogotsi mongwe wa le Nigeria ke go tsana tsona ngwana ntse ke bua le ena mehleng ma ke la thabintse go bua mehleng jwale ke re hona le o sie mong ke nana hore hona le taba le yena ke nana ke mofumadi wa ya ba ntsa bua o fumana neo ya tsebo a re bitso la ke mang ka re bitso la ke moipona ga hana le bitso le ba re Mphoni ha ba mitse bo Phoni ya ba ke mo texta ka nako eno ka re na be ba bitse Phoni a re nna ba mpitsa Phoni girl ka re ba mpitsa jwalo a re ona le connection mara ke tsena ya mputa ofe so ka mora 2 weeks ya nyemletsa go ka nne touch nna ke dumela mofumadi wa ka a ka ba sekulisa a dumela ya ba ka mora mono ke teng matlolwana hai nna ntate modimo a sobile nna eng e ne be ntwa 4 months tse ke re ke a mongala 4 months le dintwa fela bana sa kgodiseya nna neng a se go utlwana ntle ka mo romella message ka re re tla meanyala nantla o keta sekolo ha ba la message yo no ba wa tla matla aye a tla ba o dile betheng ha o etse tsengana ka ga re di mona itisa ke a tswa lofi ka nnete ka mora high school ka mora no na kgwedi qetile not even Dibeke. ne ke qeta ngwana ka November so ka di 15 Tsa December ga nyalana nyalana. le pele ke thola di results ntate ne ke mmatla ka haka letsatsi le empa fela hore benyalo la rona le kopane jalo ha se go ntho ngwe la be se mathalo lolo re le ka hore ha se hore nyalo la le tlameha o tla jwalo ke yona ntho re le ka ngwe e hlalosa ha se standard a ke re ha se standard hape o pula sheba khulinya ka sheba ne se ka nako ne se na le branch se hlano tse kgolo o kwa se ke la mo bishop ke le mo 23 so ha se standard o ska le nna ke lebeletse voice e tlo bua e ka tloa bua fa motho o fana o tshaba le mo sheba a go tswele pele so be re dintlha tse bohlokwa senyalo la sekreste ke re lenyalo la sekreste le tlameha ho ba dipakeng tsa batho ba babedi ba phulusitsweng fela e motho na le motshehadi ke re ka bebele ke nnete tsona ke re kentse dingonyadiswa banna neng ke basadi ba nyadiswa lenyalo la sekreste le tlameha ba eno a se lenyalo la sekreste is between a man and a woman right number 2 lenyalo ke selekane se tlameha go fediswa ke lefu fela lenyalo la sekreste le tlameha go tshwana le kopano ya kreste le kereke ya hae ka tsela gore mosadi e kokobeletse monna hae jalo ka kereke e kokobeletsa kreste le gore monna a rata mosadi wa hae jalo ka kreste a ratie kereke ebile a iteletse yona ha ona mo thweng mosadi a rate monna o itse e kokobeletse monna gobane monna ha hloke lerato o toloka go ikokobetsa e le lerato le tlango mosadi wa hae so motho wa mme o hloka a tsebe nnete eno ha o ka e flopa tabeng ya boikokobetso ya o tella la o ka batho motle mme a tellang a lerato nna ntse re qoka le mofumane wa bana bebele o kampa o bete go dula ka hodima ntlo go ba le mosadi ya lerata so bebele re monna le ena a rata mosadi wa hae o tlameha mo rata lerato a se go fela ke a go rata go mo hlokomela go mo fa nako go mo fa security lerato le kenya ntho tseno kaofela e mong le mong ha etsa karolo ya hae dintho di ba betere bane motlala ha ikokobetsa bapotsa gona wa mo rata now bana mosadi ha utlwa gato ho bonolo ikokobetsa vice versa e jalo fela ke ona ntse di bua ke radio ke mametse ba ke tlo ga di qoka le ke mana o mametse hantsa bua ke la borago hantsa ke go ke maobane no ke la borago re tswela pele be re monna le mosadi tlameha e be metswalle ya hlo ya kgomo hape e di prayer partner best friends and prayer partners ayo banyana di a ba tlameha ba le metswalle meng ka ntle o lenyalo ba sa tshwana le bona ka botona ka botshehadi bo mme ho ntate a nyetseng ba tlameha ho tshwana kaofela mahlong a hae e be bo mme fela a ske a kgetholla e mong hara bona ya ba o re ke motswalle wa hae ya kgethileng le mothong wa mme fela jwalo ka bontate haeba hona le motswalle wa mme ka wa ntate e be motswalle wa lelapa leno la banyalani e seng ebe e mong ho ba le motswalle wa ntate e seng ebe e mong e ba
motswalle wa ntate eno ya nang le molekane, empe yo motswalle wa lelapa. Go tswela pele ya pholositsweng ha a tlameha ho hlala molekane wa hae fela ka lebaka la hore ya pholositsweng ha a tlameha ho hlala molekane wa hae fela ka lebaka la hore ha a pholoswa haeba ntse ba phedisana ka kgotso le yena lenyalong. Banyalani hape ba se ke ba timana thobalano ntle le ka tumellano mahlakoreng a mabedi, Bebele e showa ka fasting le teng go se ke la etsa nako e telele akere. Lenyalo le etsa batho ntho e le nngwe ka hona mmele wa ntate kwa mmele wa mme kwa ntate jwalo. Thobalano e tlameha ho ba pakeng tsa banyalani fela mme felle go bona. Thobalano ka ntle ho lenyalo ke bohlola mahlong a ntate Modimo akere, mme ke sebe se isang lefung. Ra bua ka dibe tse thatafatsang motho, right? Banyalani ba tlameha go tshwarelana ka mehla le ho hlokomela malapa a bona, ba se ke ba beha mosebetsi ka hodimo ho malapa a bona. Jwale re tlo tla re bua ka topic e controversial hona tjena, tlhalano le divorce and remarriage. Ena ntate e entse dintho ena e entse ditaba. Nna le baruti ba e rutang ka tsela e thata. O ke mo tsebang, o na le mo ke mo tsebang, ha o hladile o tlo mo bonya lape, o bohlala o bonya lape. Ha o mena mo Jesu o tlameha o hlale thu ena jwale o kgutlela o yane. But Bibele ha e ruti ntho eno. Bibele ha e ruti ntho eno jwalo. A ke ha re shebeng. Jwale re tlo sheba tlhalano le o nyala hape, divorce and remarriage ya. Ntate Modimo hlwile tlhalano, Malaki chapter 3 verse 14 to 17 o re ke nna Jehova ke hlwile tlhalano. O re it's cruelty. E bohloko, e affecta bana, e affecta banyalani haholo. So Ntate Modimo e hlwile ha se morero wa hae gore batho ba hlalane. Akere ha se morero wa hae gore batho ba hlalane, ena morero wa hae ke gore batho ba nyalaneng ba phela mo fihlela ba hlokala ka pomorang Jesu a khutla. Empa la o le jwalo go na le mo Ntate Modimo a idumellang teng. Ha so re ha e hlwile jwale ha e dumelle ho hang. Ho na le mo divorce Ntate Modimo a idumellang. Number 1 ke mo number 1 ke mo e mong lenyalong a folang ka bohlola ya sitetseng o lokolotswe hore a ka hlala a ba nyala hape, right? Tla re hlalosa kapo haeba motho a hlokalletswe ke molekane o dumelletswe ho kena lenyalong hape. Ke tsona di legal ground tse Ntate Modimo a faneng ka tsona, right? Hana ye ke ne ba tla hlalosa ba ke tsa ona le nako e ne re sheba haholo tsena le bakgotsi ba ka ena ya sitetsweng. So ke tsona dita ke mo Ntate Modimo ya dumellang divorce le remarriage mo no ja ha motho a hlokalletswe mo motho you are free to remarry. So empa la o le ba lo hlantho tse ngata tsa di divorce akere tse ke tlo bua ka tsona ona tjena. Ke rata go fa the scriptural one. Ke a tsaba ba rutela ba botse le moruti e mong gore ha e le gore ke na le mogotsi o tshintshile sebaka o sa dula tulong yo empa jalo o sa nyetse mosadi e mong ke tlameha jwale ke gawanele. Ha no mogotsi no o tlameha a tseba go ntho na yentseng ha ya nepala mahlong a Ntate Modimo, empa Ntate Modimo o sebetsana le ho redima o lopolla. So lenyalo leno la le ngona you must make the best to see gore le reflecta ka mono tsa ile mo kana Jesu akere. So re hloka utlwisa ntho tse ding ha re shebeng ke re la o le jwalo dintho tse ngata di a hlama nyalong akere tse ding Bebele ha ya bua ka tsona. Batho ba rwana ka mabaka a fapaneng, ba bang ba otlwa ke balekane ba bona. Ke kopola go no bua ntho eno gore ho molemo gore hana ke ga o no bua ka abuse. Haebe o ka ga situation whereby lenyalo le threaten bophelo ba hao, it's best to choose bophelo other than lenyalo, all in the name ya go jwale Ntate Modimo o hlile tlhalo. So haebe o le lenyalo le go molekane wa o otla o ka nna wa shwa akere ya Ntate Modimo le beletse go kgetha bophelo fapana go tla o shwa lenyalo mo ho molemo go tlhela e ntse o phela fapa luisa o so le stofo. Hobane re tlameha o tlosise gore batho ba natefelang ke lenyalo ke batho ba phelang. So ha o hlokala molekane wa hao chances are o tlo kgetha botho mo, but wena ha o tlo nyala hape a good ha o ntse o phela o tloa mo o ntse o tla ba le molekane mo ke yona ntho le ka ngwe ke ntho e ke tsho. So haebe o situationeng e le reng e threaten bophelo ba hao, ho molemo gore o choose ho phela rather than ha ona motho a tla o nyala o so le setopo mona. So ha re shebe so berere batho ba rwana ka mabaka a fapaneng, ba bang ba otlwa ke balekane ba bona, ba bang ba qabana le balekane ba bona ka mabaka a mangata a fapaneng mme ba qetella ba hlalane, ba bang ba rwantswe ke batswadi kapo
ba ha lelapa jwalo kaofela maphelo a rona ano lebokane pele ga amoela Morena Jesu. Ba bang ba hladile ka ba hlalwa pele ba pholoso empa motho a lo Kreste se le mopu e motjha ka ona tlhalo ya pele a amoela Morena Jesu a etsa le ntho e teng ka ona ntate Modimo a ka mo fa molekane ya motjha bophelong bo botjha go Kreste. Mme maemong a tjena mo bebele e sa hlakisang hore na re tlameha ho etsa jwang. Re tlameha ho tseba hore ntate Modimo o utlwisisa maemo a rona le ho tseba tse re tobaneng le tsona le hore o sebetsa le rona ka mohau e seng ka molao. Ka hona ha rena tokelo wa hlola kapo ho supa monwana ha modumedi a nyala hape eo e ba lenyalo la pele ha le ka latleha kapo hona o motlama ka molao wa hore o tlameha ho kapo ka o motlama ka molao wa hore ha tlameha ho nyala hape bophelo ba hae kaofela kapo re emele lefu la molekane wa pele. Ba bang ba etjho ntate Modimo o tseba dipelo tsa batho mme o sebetsana le rona ho ya ka moo a re fumanang re le maemong. O sebetsana le rona ho ya ka hore na o re fumana re le maemong a jwang. Ntse go hopola hore wa tshwarela re fositse a ba lopolle maemo a rona a o re ikentseng hona jwalo ka bo Dafita le ba bang. Rona fela re tlameha ho kena lenyalong ka kgetho le kutlwisiso ya hore ha ra ikemisetsa ho tswa ho hantla sa maemo afe kapa afe. Empa ya tsebang ntate Modimo ebe o hlala molekane wa hae fela ka ntle ho mabaka kapa ba fela kgalletsong ya lemo o tla fumana ka hloe boima. Ntate Modimo ga hloya ka hore na re mo tseba ha kae ka tsebo hore na le yona ho yena. So even though go fa di-scripture go bontsha gona le di-conditions tse ding tse ngata tse hlahang tse seng taba bohlola ba bang ke violence, gender abuse a so if one o tswile lenyalong ke le ka hore o ska i-condemn ebe o sonana ke tlameha jwale ke dile ke le tjena. Ntate Modimo wa tshwarana, ntate Modimo wa lopolla a ke ga utlwanang wa tshwarela wa lopolla but ne ke tisa tabane ya hore condition e ke na e dumeletseng empa fela o hlahile ntho tse ding motho o ske wa itswa ya ba sonana hore ba bang a ke re ba rutwa go tlameha mele le fula molekane a se mo tlo batla batho tlo mmola ona motho ntsa tsofala o itswe ke emela hore a she ba utlwa a se mo tlo mmatla hitman jwalo go tlo nyalo hape ka nnete. So ke tsona taba tse ntsa lenyalo tsona tsane ke batla re bueng he fela dipotso di experience ke lenyalo le kutlwano hona le tlhaiso. So hona le ba mametseng le ba batla ho kena lenyalong hona le ba e leng hore ba tswa manyalong ntate Modimo ntse tla o fa molekane ngwaneso dumela ntate Modimo o mo dumela o pela hore haeba o tsamaya ka condemnation o so ntse o itswa dumelo ha e no kgona ho sebetsa o tlo dula fumana negative tla bona ke ntate Modimo empa e le hore ba dumelo ha e sentse ingwetswe ke o itswa wena mme o ka reng fela ntse o qetela sa le ke 10 minutes nna ke nahana hore batho ba itse nne ke shebise wena camera o ntse ya ema ke nahana hore batho ehlile ba ka atleha manyalong a bona ha fela ba ka tsamaisa ke tsona ditsamaiso tsa ntate Modimo kapa di-principal tsa ntate Modimo. a re shebeng he hona batho ke bue ka ditaba tsa bore bo ntate ba fe bo mme tjhelete bo mme ba se ba timana ka dikola nna ka sebelo ha ke etsa thutwe ke nako go di bue he ha re hlaiseng nona ja tla bue ntse practical bana ba di groupung tsa manyalo la utlwa na bo mme ba llakana ha re bueng he re thuseng batho bana ba yeso bana se re buile jona re bueng tsa experience nna papa nkare tabe na bo ntate ya hore ba tla re bomme ba rata tjhelete aha hobane e o hlokomela bana ba hao e etse hore o je ha monate rente ya patalwa ka ntlo e ba hantle o apara hantle ka baka lang ka bana o fane ka tjhelete. So le ka hore ke le ka hore bo ntate ba re fe tjhelete hobane bebele e re ntate a itelle molekane wa hae jo ka ha Christ a itelle ke ntse e sharp ona jena what an awesome teaching ye fodisang ga lebo. So mme na o re o lwanela bo mme go ba fuwe tjhelete ha se go ba gala ke mantswe ya hae tjhelete ke tlhoko re ke e hlalose tlhoko ena motho wa mme a re shebeng Genesis ga batla go tsana wa batho ba le Genesis a Genesis motho wa mme ha se go rata tjhelete batho motho wa mme o pola hore motho monna e wetseditse go ba ebe hloho ha ke mosadi o etsetse go hlokomelwa le go ratuwa ke nature ya hae ntate Fiona di ruta ho ntho tsena right. So tlhoko ya mme ke tlhoko ya security keng go ga utlwa hlokomelehile ke safe ke mogho tlhoko eno no e dipa haholo motho wa mme. So tjhelete ya ga ba tlhoko ya security bane ha ona le tjhelete o na le dijo ha ona le tjhelete o na le transport ha ona le tjhelete o na le bodulo
so ya ga ba tlhoko eno e tibileng. That's why tlhoko eno is so deep. Ke mo go tla bona le bana ba banyane ba bo 17 ba batla le monna 17 ba mangwe bane wa ga ba tlhoko eno e deep yang ya security. So ha se ya kalokalo ba ga tšhelete ke ntwe ba e bopeletsweng le yona. Ene jwalo hohle. So ka baka la go ha motho tlhoko eno la tswa taolong. So na le go no so hutsu e taolong go fumanang batho ba lo itekisa ba ya bo Dubai ba lo jeswa dintho ba utlwa yo setsu e taolong. But that was a legitimate need. Ine le tlhoko e tswang ho ntate modimo. So motho a mme hape ha e fuwa utlwa e communicate lerato. O communicate value ho yena. O bohlokwa lwana o batla o bua mme. That's why tlhoko eno ya bomme ha ile teng that's why ho tla bonahala hore bomme ba bangata ba wela ntho trapong ya hore ba ratana le banna ba nyetsweng hobane monna a nyetsweng o santse a meeta tlhoko eno wa e tseba ebile o santse a tseba hore o santse a na le di-character traits tsa yona hore ke hlokomela mofumadi wa ka ke hlokomela bana jwale ha o tla o le ausinyana o sontse o bona ya na lenyalong yana o santse a etsa tlhoko o sontse e batla o santse a meeta tlhoko eno no hobane ha o kopana le bo buti fela ba sa tselo what is commitment, what is being loyal, ha utlwa bana ba senyetsa nako bana fela go batla bana santse a tselo a kgwedi fela go kala phone o tla bona ga itshena go la ba shapa o la ba shapa a ke ba busy kae but o bona motho na nyetseng yana o santse wa tseba ga o bona finished product motho na kore nna mofumadi wa hae went through the stages tsa go ka nnete ba moldana ba hole ba etsa fela motho a mme bale o bona garage yane o meeta tlhoko ya ka o I want so the ke taba ya tlhoko essentially it's in the makeup. That's why ke reng nna ha ke ba ka manyana ke re gore o kgona ho utlwisisa le ba le lenyalo le atlileng o tlameha o utlwisisa gore monna le mosadi design ya bona e jwang ba bukwe ka tsela e jwang so tlhoko eno e sentse e haelane le hore mme o jwang so o disa taba gore le fuwe tšhelete ke ne ke nana wa re buella ke disa taba ya hore mme ha etseditse hore a hlokomelwe a kore a be le security bophelong ba hae ihle ke tlhoko e jwalo ntate mo eletsane hore mo Ecclesia 7:12 re bohlale ke defense money ke defense ke sethabelo bo mme ha ba fuweng tšhelete ke dumellana le okay so it's out of order so now bontate ba llang ka go bomme ba rata tšhelete ha ba utlwisise hore ba bopeletswe le tlhoko ya tlhokomelo right jwala go shebe bontate he le bona hona le tlhoko ba bopeletsweng le yona ke a thapelo oh ya ntati okay no a shebe re ya o kgenese da le modimo a bua le Adama o file mosebetsi wa re monna bona o tlatsa lefatshe lena o plan mogana Jesu ha go motho ema o tsamaye a kere ha mo fatelwa hore ema o tsamaye that means motho na le cripple that's what zama ha re ema o tsamaye amfa commando e sentse tsamaya le power ye matlano a mo lokisa ga ema ya tsamaya so ana le bogoni ha le modimo a re bona go tlatsa lefatshe lena batho taelo eno ka bona e sentse jere matla ano a fuwe monna ga bona go tlatsa lefatshe wa bona so monna le yena o na le sexuality ya udimo sex drive ya high hobaneng ke taelo e fuwe jalo ka o na le tlhoko le yena ya tšhelete le monna o na le so ha o le bohlalo le motho wa mme o se ka ba nna kenela bontate gore he ba rata sex jalo gona re shapo re rapela go la rata o mekile tlhoko tsefa o mekile o kopanya tlhoko tse fapaneng ya sex e tsamaya tšhelete e mo go prostitution le business ya gale e kekenya ba fela o fitlela mogadi Jesu a fitla hobane ya mana le tlhoko tse tibileng haholo tsa batho hobane monna o pole go yena tšhelete o e ntsha bonolo ha a shebile taba batho ba lano o yena e etsa sense le business ena ya di-blessera le ntho tšhelete e security mo e bogale ntate e ngata gobane e ama ditlhoko tse tibileng tsa batho a kere o pola gore motho wa mmena o utlwa gore nna sex nka e fana for tšhelete le monna o utlwa gore tšhelete nka e fana for sex gobane e mong le mong ke tlhoko ha e tibileng di a otlana mo ditlhoko o go bja mpe mo but
ne ntse ke tsa mohlala ho my husband ke re nako tse ding o fumana motho o se yona ka re nna le kgale married man ke next fa motho eno 1 year or 2 year persistence, I'm telling you, afumana attention, focus, pampiri, everything o tlo bona gore o ka go le motho ya WhatsApp a ka khwehla married man na ka so feel attention hapela a opa tšhelete you're good go re la botlhano a ka o jotsa gore weekend ke tabe ke le siko a o sendela 10,000 rand go tlo go tla manta ka pola bona it's okay Buena udimo. Tabeng ena batho bontate ba nyetseng ke lo tlo fumana hore bosi ba galla kapa bana le tjantjello hore ba be le dikamano le bona go ban a o sio ha tlo ruta monneno ga mo fe tšhelete o santsa tse jwang kapa jwang o santsa tse ba o motho no hloka tšhelete e le nyona ntwe mmela e hlalosa a re shebe so tabena ke taba di tlhoko tse tibileng haholo tsa batho wa bona jwale hana ne ke hlalosa eng hana ne na ke bua ka eng banna le bona ba bopue jwalo so se ka nna kenella monna monneno jo o lebeletseng ha ele monna a feletseng o ba jwalo o pola gore le ha re tlwele taba ya sekreste re bue ka biology fela makeup ya monna a ke re monna healthy o ntsa di spam ntsa re 100 million to 500 million a day ka letsatsi ha motho a mme a ntsha leheng ka kgwedi le le leng o mecha 500 million to 1 ho hlokala banna ba 30 fela hore basadi bohle lefatsheng ba be pregnant ha be se be mo le ditla atla ka ofela only 30 men ba ka etsa basadi ba lefatshe bohle be pregnant so wa ipotsa hona se be mo 500 million na di buima ha kae so se ka nna re banna ba rata batho bana o lebeletseng ka motho wa monna ke ntate modi ba bentseng jwalo ka mo go ratang tšhelete so o e ba pise di matcha jwalo o se ka nna ga gona nna go letseng ntate gore nka selemo a ke hloke o mosadi o ka tšhelete na ha o tshonne o sena tšhelete be ke o ikutlwa bang o sena letho o frustrated wa mona go re motho na gore wa bona so le banna ba ikutlwa le bona go kwa jwale potso ke enana e mongwe ga thobalana o papa hle a ke sebe na o thietsa fela papa o bua ne tsele bo mme re tla re tlele thina o kgathana ha ba tlhoka e mo le mo lenyelong ha etsa karolo ya mme ha tswa senjelo ka ho tshulo ke nka etsa go khatlisa monna le monna nka etsa ha ba ntate wa era ithuta le ka yona e be ke a bona wa we be le monna a sukudisi ke re ke a nyadisa mehlenana o tlo ga bana re Paul ke a nyadisa mehleng monna ha sukudisi monna ke tlhokana ntho tse pedi mo hlomphe mo fepe ka ke tšhinile ka kamoreng monna o sharp so nna ke a nyadisa batho ke re motho a ntate tlhoko tsa di lekana le passporteng e se sana tlhoka hlompho o hloka o mo fepe motho a mme ke volume 1 a tlhokotsa ke volume 1 ke a tlhokotsa motho a mosadi volume 2 mogate o founele mo mogata ke ntho tseno ka fela o fe tšhelete ha o keta o jeka khoneng mo founela ke a tšeka ke se ke fihlile ke a go utla la tjena romela email ja lerato mo etsa dipalesa tse bona tse thatetsweng ka tšhelete gore o ka yo ya mo fitla pele o ba sentse ba rata dipalesa ba rata tšhelete mo di kopantse wa moqeta ba rata dimpho mo ditse mabitso wa bona o bane ba etse ditso go ratua motho wa monna yena o yena lerato ke respect ha no mosadi ya mohlompha go utlwa gore a rena wa mfitla mosadi ya ha o tella ya rako o shapile ka hare ene o be careful ka ntse o di buang ha o ka liwa ke go emotional na le mantsa sa khutling ha bonolo so mme ga tle gore e mo lemong hanke a shebana le ka go lo hae motho wa mme o dime o be ready for monna ha batle mosadi ya khathetseng fela ka moreng o ithuta o ba ka mo go investang business in link tsebong o bona gore ka mo go tla o ithuta ke re le monna jalo ka jale ntate mong o re e bie papa ha ngata o fetanyane motho wa mme wa bonahala ha sena tšhelete o tlo motho wa mme wa bonahala ha sena tšhelete nako e telele ha e hlotse
bomme papa e ka re ba ka utlwisisa hore kopa ho sebedisa lentswe lena bontate ba sele ha o tluwa boikokobetsong wa tsa ha o meya ka diboko o ikokobeditse a ka o fa ntho ngolo go tshele ne ka dikausing ya tswa ke nne e re go retse monna wa fokola monna o ka ba wa mothaja a tšhelete ya tswa wa tsana go bane sentse re etseditswe go fana we are givers so ke nature that's why ntwe no ya di blesser e sa feeling monna no ke ntwa batla mo yetsa go mosadi ya go fihla fela o ya tswa tšhelete a ba be broke ene bo me ba tswa mongkunutu ano ba isa tšhelete ya banna ka diboko hantle o kwa se ga so monna ke ikeletso go tšhelete a se gobane la o ka batla o etsa mara ka moga mona o etsa go fe mosadi ne ntse e bua le mo gare monna ka loan wa ditšhelete ya bananeng ka nna ke bone letho ko re ke ntho e teng ka go monna o kwele ba tlhoko e setswe e taolong jwale batho ba babedi ba mpotsa ka step ke bo phole ba le babedi pholo wa pelo ga go ntletseng bontate na sethepu se fosetse a kere ke kopa go hlalosa na ke phosonyana sethepu le tlhaloso ya temanene o re hlalosa Isaiah 4 verse 1 a kere ebe pholo e mong hape o re ho nna se ke ba tshaba pholo bana interesting question pholo e mong o reng interesting question but na polygamy or na polygamy no di mutsi tsa bomme jole ha ba se ba le bangata a re shebe Isaiah 4 verse 1 ke tlo bua ka polygamy ke tlo fa karabo ya bebele ka polygamy a go fe maikutlo aka tlo fa karabo ya bebele o ska ba mo go tuma phasa botsa go fa karabo ya ntate modimo ka polygamy ha re shebe Isaiah chapter number 4 verse 1 pele o mpotsa ka yona ke a kgolo bane o ntse o trenda taba tsa monne mo ngana ntse a bua hore sethepu a re shebe Isaiah chapter number 4 verse 1 a re bua thuto ena o seke o pola ba bangata re influence ke culture so o ska ba kwata o utlwa ka re tsang nna ke tlo fa mangolo fela ke ga nda le modimo o tsena ka polygamy Old Testament le New Testament a kere Isaiah chapter number 4 verse 1 e re matsatsing ao basadi ba supileng ba tla tshwara monna le mong ba re ho yena re tla iphepa re ikapese ha fela re ka bitswa ka wena e le hore sekgobo sa hore ha ga nyalwa se tle se tlowe ha re shebe verse 24 verse 25 a kere bebe ne sena chapter ene le ntho e leng go fela tswela pele ha o sheba chapter 3 e re banna ba lona ba tla bolawa ke sabole e leng bona ba hale ba lona ntweng menyako ya Sione e tlalla e bokellwe e bokolle a kere Sione rapaletse fatshe e fetwe le supi matsatsing ngao basadi ba supileng ba tla itshwarella ka monna le mo so nda modimo wa bala chapter e ka pelo eo o na re ka ba kana ha le sa memela Israel le tsile tseleng ke tlo go mela di ga o lona ba tlo bola banna ba lona banna ba tla fokola ho basadi ba supileng ba tla itshwarella ka monna le mo ba re dijolo di apore tla ba tsa bona ha fela ba bitswa ka bitso la mosadi so ye no ya Isaiah chapter 4 hai qualify nda modimo na bua ka judgment a kere so ha re shebe he na nda modimo ga polygamy ha o sheba lentsweng la ntate modimo go tloa Old Testament a ke ga utlwanang papa go tloa Old Testament go tloa le pele gale motho wa pele o nyala basadi ba bena ke mang banna motho ke betse bitso la hae ba tla nna ya go tloa mona ba hlanga ba modimo almost ka ofela ne ba nyetse sethepu go tloa wa Abraham ya bo moshe o ya kae le Dafita re bona o Dafita ana le basadi ba bangata le Solomon na 1000 ka ofela pshega 1000 so Dafita ntabena o bona ntle o Dafita ona le basadi ke nana ke phetle ona le basadi ba hae ba bangata ke sure ba ne ba sa fiwa Solomon ne ba sa fihlelo 20 ya gore but they were there so Dafita ba tswa tseleng ya hae ang ka mosadi wa motho a kere nna modimo a tlo bua lena ka bo profeta Nathan o itseng ne ke batla go koba le ona o re Dafita o nkile mosadi wa motho a kere go ya ono sa khotsofala nka be po ikeleditse o bua ka mosadi mone ba bua ka maruo go no sa tswe maruo o bua ka basadi a kere so Jehova ka bona o shoba le gore nka be kuile ka o ikeletsa basadi go ya ono ba batla e seng go tswetse leng ke mosadi wa motho so phoso eno e bile ngotse David's adultery ne le ke tsona yentseng ya nka mosadi wa motho so polygamy ine se sibe Old Testament
ba sebe ha se hlaji mo ntate modimo la se toba re mona o entse sebe mona wa ubisisa so le moranje so ha ntsa bua le bajota mona na aba boetsa ka divorce remarriage ne ba utlwisisa ga nna ke na le baka ba 10 ke sa kena le motho a se adult wa ubisisa so motho ngwa mme ha o no nyetswe wena o no yo wa ba le bana ba babedi a kere ke mogobebele reng go se ka galla mosadi wa ngwaneng mosadi obane ha yo mosadi na sa nyalwa o no ka nna mongaelo wa bobedi ka ba bogago ntate modimo na sa bela molao a kere ona ke toka fela testament ya gale o se ka ba mo rutuetsa I'm just quoting the Bible right so o no ka nna ka mosadi wa nka a go mpetele mo ntate modimo a re mo Dafita hleng ka be ko ikeleditse hana keng ke Samuel mang a o shebe ka Google jwale kona o tlo search mo ntate modimo wa Dafita nga be ko ikeleditse hana ke kae mo Dafita nka Bathsheba so mona go bontsha Old Testament so adultery o pula gore ha se ntho ntse qalang New Testament e qadile Old Testament e ne le ha o etsa labang adultery e ne le ha o etsa bang mosadi a nyetsweng o mamela a married woman a kere ha tswa tseleng ya hae a tlotla a jwala le monna ya nyetseng ka pa sa nyala a kere ga o kana 2 Samuel chapter 12 ha re shebe 2 Samuel chapter 12 kona go bua ka New Testament 2 Samuel chapter 12 verse number 8 verse 8 Nathan a re ho Dafita ke mo profeta Nathan o tlile yena monna eo ko wena ka ta umretsa gona le monna la fitlang ka kuya motho a e bolaya Dafita go tlameha go bolawa ga monne no ko wena mogana modimo wa Israel o bua tjena ko tlotseditse hore o be kgosi ya Israel ko lopolotse matsong a Saule ko ne ile mogadi wa monga hao le basadi ba monga hao ko ne ile bona ko ne ile mmuso wa Israel le mmuso wa Juda go ja tseo di ne di fokola nka be ko ikeleditse le o feta mo no a kere jwale ka baka lang o nyedisitse lentswe la morena hore be o entse ntho e fahlang morena o bolaile Oria wa mohete ka sabole wa inkela mosadi wa hae hore be mosadi wa hao monna wa hae o mmolele ka sabole ya ba amore ha kere so mona ntate modimo wa mmontsha e ne le ona mo confrontang a re basadi no ntse na le bona le ntse ke sena taba le wena ba jwale go be o nkile mosadi wa motho o fositse wa bona so e ne le ha motho a mme a nyetsweng a jwala le motho a nyetseng ka bosa nyala it was about the married woman obane motho a ntate ha na le mosadi ha na batla go iketsa ntate modimo na ba file filimo go ba nke basadi ba batla ke Old Testament akere ha re tle New Testament he so taba se thepu Old Testament le ha o ka ba go ikwala mahlo ka baka la culture ha ke go jwale culture e westernized a yere re la ba colonized colonial re la ga batla sa magwa jere so ke bona ba le batla ka ntho ya one woman one man but ha o sheba culture Israel la ga ba ikwala mahlo Abrahama Moshe bo David ka o fela bana ba modimo almost ne ba le polygamous a yere ha o sheba New Testament ra ela lo this is not God's best for kereke ya hae a kere but ha se sebe o tloka o tseba nnete no bane ntho go ebe ke sebe o tla be o be le ngolo le reng ke mona mo polygamy ke sebe ha ona mo polygamy ila ba sebe o isa ke rempa ha se best standard e modimo a se ndade modimo tshimolo ngwentse monna le mosadi ya le monga kere lenyalo go ya ka yena o lebeletse go be monna le mosadi but hore be ole kere ke sebe ke se ke nka ka maikutlo ene bibele a reng ke ka maikutlo a kere tla be ke nka ka maikutlo ke re ntwana ke sebe mphe mangolo wa Paulo si una tena re mobisho be ba monna wa mosadi le mo ba batho ntse ba nyala step ne le culture so taba polygamy it is more cultural than spiritual it's a tradition ke taba ya culture but ke re kenya ntate modimo eno ga tseba ke re ntate modimo ka ke ba batla go khutsa creation mo la mo ene le teng so ha se best ya hae batho go be jwale motho o polygamy so bo ga jwale go sebeng e le basadi ba le babedi ha ona mangolo o ka emang godima ona o bo tlosa motho ka ntweng ebe ha e tshwane le ha o no thwe ntho Moshe o la le fa ntho blukulu ba gore le divorce ka lebaka la bothata ba pelo tsa rona empa mo ho botho empa ho no ho se jwalo pele ho no se jwalo qalong ntate modimo ke re kenya hae morero wa hae kore morero wa go tloa tshimolohong e ne se polygamy a kere
ba dona tsa di dumeletseng sona tjena divorce ne so ka ene se ne so be teng sona tjena ona le moruti e mongana e bui moruti ya moholo ona e bui ya ba controversy ya go ke tsena polygamy la ba sebeneng but obane ha ona mo polygamy ila hla e le sebe ya kopa ho botsa hobane ke sa training center ba tlo go botsa le tla sa le di aga bana ke tsesa fela ke tsamaya ona le kamane ka mo Paulus ya reng monna a le mong a inkela mosadi eo e leng wa hae mme bobedi e tla ba ntwa e le nngwe na o bua mantswe o quote mantswe a buang hantle ba o tshwana two e tla ba ntwa e le nngwe ha wa two le ba le bana ke go ba le mona se retsa di assumption re kenya ke go o tlamea go ona mohlala ona tjena nka o fate mana ntle buang hantle ka adultery na ke eng a ke so yeno no Paulos wa bua mono mona sa address polygamy a ke ona bua ka lenyalo so se re ba di assumption tsa go kenya nna ntwe ke tshong polygamy ha se morero wa ntate modimo o perfect ka kereke ya hae empa motho a le sethepung ha se go sebeng ke yona ntwe ke tshong empa a se ntwe go thaletswang ene la o ka ba emotionally ha ona ngolle nka o fan lona le bontshang polygamy ke sebe bane adultery has into the New Testament. It's the Old Testament. That's why topic in David's adultery. One David on James had your motto. That them Dimar Mona Basadi Banana go feel about which look away. I get it. I will go visa divergence Israel or Hitler Matlang for Pandon to know Yen singing. So the polygamy on now, I'm like I was about what's over here on a movie shop. Paulus Natina Abia restriction ya movie shop banning. Enenze le ntwe etswang why I got restrict I know how the bishop putting in a dira dume enenze le tradition le culture open culture no nyalwa basadi mono and ona le New Testament mo fumana Paulosi a lwantsha polygamy it was more cultural ha ke tsebe nala na ke tsebe tshela la ngutwa but gona qetelong ya letsatsi polygamy ke no ke thuto controversial but it's more cultural e culture ro banda demdimo ha o kumo mo wa condemnang ne ke re ke a kgola mo Paulosi a hlakisitseng ke mabapi le motho ha batla hore o etella kereke pele o tlamebe monna wa mosadi a le mong le nna ke ntse ke dumela hore ha ke so bone temana ka bebeleng e bontshang hore so batho ba enka kang empa ke ga se bapisa le temana ne hlang ka ho Isaiah hobane mono ho no bua ka dikotlo ga ke ka Sethepu se tla se ba teng ka lebaka la dikotlo tsa Maiseraele a na furaletse Jehova nna ke le jwetse nna ke tsetse polygamy ha ona mohla ke tla nyala polygamy nempa ke o ga ba fela ka scripture gore na bebele reng ha ona monne ke tla mo kgothaletsa gore a nyale Sethepu a kere empa ne ke la ga ba le batho ba Sethepu nna kerekeng ya rona and ateno no ona ikondema ona fana holo a itsetsa batho a ukwa ka o sebeng ke ga tsa ntatwa ka hona le temane re mo sebeng ke basadi ba hao akere but bothata ke taba ya culture akere go holetsa sa western culture so go ya ka culture ba o etsa go kampa wa nyala monna o le monna ntwenda dem dimo ona reng ke sebe eno wa ihlakisa go ke manyala polygamy e bula ona le scripture ka Isaiah re go ba le ka o Exodus ena bele e direct ya holo akere e tobata ba holo ena ya Exodus ena ya polygamy polyandry ke ntho iqapetsweng ke bana no nna re modimo a bua le polyandry ke a mme nyalwa ke batho ba bedi re shebe mona akere gobane ba tlo nyala Sethepu na ba re papa re ha se sebe jwale ke reng wa bona bothata ke bo go tlo batho ba nyala Sethepu ba re ke ha se sebe jwale ke reng ke etseletse ntho ha ona mangolo that's the problem jwale nna ke tsebe ke re ga di heleng ha o use o tlo tsena ena ka nna re kenya ka go to Sethepu a se sebe bon ha ke support Sethepu ibila nna ona mohla ke tla kena Sethepu ha se best standard modimo eno no ha nke re shebe Exodus chapter 20 here testamenteng e ntjha ha ona mo ha ona temana ye le nngwe ha eo ha ona temana e ona temana mo bibele e thotseng re tshole mo e buang re bue ha re shebe Exodus 21 verse 10 ke kopa o se ka ba nkwatela hle wa re ke supporta Sethepu nna ke se tshetse maikutlo aka
le nna ke tshepa fela ke ka re ho na le temane e tshwana jwang. a re shebe Exodus chapter 21 verse 10 a re mamele temana ke Exodus chapter 21 verse 10 a ke re Exodus 21 verse 10 e ba letse haeba a nyala mosadi mo bua ka motho a kere haeba a nyala mosadi mo wa bobedi a ske a le sekisetsa ka dijo kapo ka diaparo kapo ka ditokelo tsa lona tsa lenyalo ha kere a go ke ba le mo e hlakisang hantle ntse hlakine e ne re ha motho a nyala mosadi wa bobedi a ska ba neglecta wa pele wa ina di mo fana ka tsamaiso wa polygamy na ka boyena but ha bua ka taba ya ka mosadi wa motho wa hlakisa go motho no tlameya go bolawa so ntwe no e sa la hlakisa go tlwagale ha bua ka botabana o hlakisa hantle gore batho bana ba tsenana ba tlameya go bolawa a re mpa motho ha e bo kgatha ka mosadi wa bobedi a dire o ska ba neglecta wa pele mara ko Old Testament but o go maikutlwana le jwang that's all bona ntse ba banka bomang o na ithuletse testament e ntšha Paulus o phabisitse standard but ha ona mo utlwang a ilwantsha ntle le ha tla boetapeleng ba kereke so ke yona tabe yona ena ore ge di jwale bana ba bangata bontate ba fokola bothata bo re bo feta jwang o tla kena ka hare wena ba ntse ba mo metse ba mogotlo ya mongwe o keke wa re sebe bona gona re ke sebe o keke wa re ke sebe ha bebele sa bui jwalo ya so ka nnete skela re temana ena ya hobane batho bogolo ba tlo sheba temana ena ya ba Korinti ba pele kgaolo 7:2 bogolo e hlile ba Christ ba itshwarela ka yona ba di lokile hobane step ntse se best standard mo dimo a ke re tshela bana jwale e mongwe gore batho ba kena ka ga step bana ba qedile ba cheater on their partner and cheating is a sin. It's not easy to just to marry someone you've not known for a certain period ya tabena ona ngata jwale e mongwe ke no a botsa ka bomme ba bangata gore na jwale e mongwe na mpotsa re bomme o ne ntse mohlala ka gashi tabena ntate seo la ka ya ga ba ka groupung sa a je ba le hlaya ipotso ene jwalo a wena o dumela ntate modimo o tla fa molekane o se kana sheba di statistics use your faith ntate modimo o mo ha mo kupile ntho itse o tla wa gaba bane naheng tse ding di statistics tsa bomme di ngata ho lofta tsa bontate South Africa bomme ba feta bontate ka 1.6 million le sotho mona ke bo 30,000 se 300 ke 30 ke la ka sheba Russia ke ka bo 9 million America ke 7 million so that means bomme ka fela ba nyetswe Russia 7 million and 9 million tsa dula isna so ntona complicated ambe na so ntate Paul is like thanks my father ka ga wena o mo ruti ona mohla o tla senyala step le bale re jwa pale e bila gona se khothaletse ka nnete so e hlakile a kere ha ona lengolo le re e go butlwe Pastor Blessing mo re o re it's hot in here ka nnete ke a lebo o ja uka mela ga tono re sebe mme wa ka tshela so ke taba tseno tsa ka jeno di thata ha ona tse ding ga tsama me ba tumelo nna moletse ya bo mme re tlamela le gona ke re tloela go kanong re tloela go kwatela ntho ngwe le nngwe ntate hape ntse Colgate dimpe mola so kwatile re ke re tloela go kwatela ntho e nngwe le nngwe bo ntate ba gata peace ge be di peacemaker go di mutla ba tsaba rata ntate ha ona mohlang ho wa mana ka pola rata le ka tšhintšha motho ntate ha o bua lena ha tla ntate go bontšhintšhele tlo bua na hla mogatwa wa ka o a tšhintšha ha wena e neng ke bua le wena kgwedi se bile fetile ha e tlo mo fetola so re tla re ithute go bua le bontate ha se bana ba rona apa comment engwe e re ke rata mona mo a reng sethepu ha se best ntate modimo viva papa viva ke nnete o tsana le una ntho tse leng re they are not God's best for a person but they are not a sin they are permitted but they were not God's original plan o kusisa na ke ntho wa o tshwana le sethepu o tshwana le divorce o tshwana le living in debt it's not God's plan but for you o tshwana le children out of wedlock it's not God's blessed but they are Yes, a blessing and yeah it's a hard so yeah
o re ntate moruti be ya o hlabelwa nku ka setso fela ka setso sa Basotho kapo ya hlabe beleng ona le ntho tsa culture, but as long as these are ikamanya le taba tsa bo badimo a dina mathata. Nna ke tsebe tjhe bana ke sonya le ka tsela e wana. Nka e hlalosa o hlabua nku eno hobane ngwetsi eo e fihlang e connectwa le sedimo sa mono makenang e tlameha e mong a re bomme ba seke ba re tima dikobo hle balla ka bogata o lo tswe bona e re go bolelle ntho kotsi monna e bang ha fumane taba eo mohlomongwe na o tsanana monna a ke ba etsang motho wa monna hona le moruti e mong ana matha di prostituting moruti ya moholo so bana be re ba thota ba pholoswa ke kerekeng ba botsa moruti le ba re qoqela ntate moruti nona tsa maholo ke re jo se ke bela ba la bua ntho le ka mohla ba go jwetsa hore ba mmutsitse wena o le moruti ya mokalekale ya kereke ka le wa o tsa di prostituting a re basadi bana ba re hlapa ka ditsu ka tlung motho wa monna motjhiso ono o bohala haholo o imagine na so o ditse o sena tjhelete o sena le sente kgwedi na o fila jwang ke te motho o kwisa ona monna o tlo ditsa mammo or almost ke feeling e irritating ka tsele batlileng e tshwana wa bona so batho ba bontate ba iphumana ba tswile jena hobane jwale la monna a rata ntate modimo a tshepala, but that desire is too strong o play drive eno no ebe o ntate modimo is very powerful and motho wa mme a ke utlwisisa o tswala o ka le ka o tlhalosa pregnancy o le motho wa mme ha ona mohlaki ta utlwisa ke utlwisa ka kelello but not ka experience so le motho wa ntate ha o etsa ka sex drive o utlwisa ka kelello but ka experience never o experience hobane ha e wela wa bona so tla bona monna re bele re ba sile ko bana ha utlwisisi hobane ha o ntho nyeno a leng ho yona ke re great teachings indeed ke a leboha hle ke kopa o pheta hape a ja tuka motho antsa re ke itse batho ba nyana le stepu ne mpa fela go fa thuto ya bebele ke itse setepu ha ona mo itsweng ke sebe empa ha se khothaletse is not God's best for a person but motho a stepung ha se beng ke kopa go ke pheta o tlo nkutlwe hantle a ke re ha ke batle motho a tlo re wena moruti o itse go stepung ha ke a tshobalo o so ntse o thwe mona ke itse kwae ha se sebe la nga e rekisa na ke so wintro tse but jwale wa bona e ntse ba tshwana le a kwae ha ona mo itsweng ke sebe ha ona mo itsweng ke sebe so batho ba nka ka tlwaelo ga re wena moruti ya ka re kwae se sebe jwale re go ke lo e rekisa ba batla go ke hlae ke re ba ke sebe ya dieleng batho ha hlakile papa hlakile tabena e tibile fela ke utlwa e hlakile haholo ke a leboha fela nna ke hlakile matswaka e bila nna ha ona mohlaki tla nyala stepu ha ona mohlaki tlo kgothaletsa batho nyala stepu ne mpa go betsa fela ne mpa go betsa fela gore bebeleng ha ona mohlanye la hla o thwe ke sebe ke yona fela ntse ne ke e tjho tanki e ka nnete hlakile papa e hlakile amen so re tlo tla re rapela re qetile go tlo sana go tswela pele ka Facebook ka thapelo re qetile training center ne le lwang fela training center ne le monate re ithutile tse ngata okay khamatla fetse se re lo itikisetsa go ngola di exam fela amen ka nnete re qetile mamedi a motle wa Voice of God FM right re good FM a ke re sheba ka Deuteronomy 21 verse 15 to the ba re ba di ke gona le modimo na hlakisa hape mona ka polygamy motho ana le basadi ba babedi e mong a bua sa mogata o le na mogata a ska ba bona go ba kgetholla ka lefa ntho tseno o hlakisitse tsela tsena hona mala what a ke a lebo mme re ne ile ke le ketetse gale ke a khutlela South Africa mo no ya khutla mme le gato ke a lebo hlemme wa ka re opola go collect tracer ka sekgwa training center tla njwena ha ke tlo nga kgefu ba tla bentse go kopana ka dithapelo di teaching tse regular tse fapaneng praise the Lord ke go ba ga peleng ba so ka ba moela mogana Jesu ba ntshala moga ba moela mogana Jesu le mogana le mophulusi ntshala moga ka mantswana thapelo re ntate modimo ke a dumela pelong ya ka gore Jesu ke morena ke a mo amohela e le morena le mophulusi wa ka ke a dumela gore ke yena fela tsela le nnete le bophelo amen
ke a le rapella kaofela training center ba mametseng Facebook live we pray for blessing ba hlokang manyalo ntate ba fe manyalo ba fe balekane ka lebitso la Morena Jesu re rapella tsoseletso manyalo ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste re rapella phamiso batho bohle ba thuse ba phethatse ka marego ka maphelo a bona ka lebitso la Jesu amen. Amen. Yeah, we're going to start the training center in English very soon. We're just going to take a break and then we'll do it in English. So tomorrow we continue at 7 p.m. prayer and prophecy and teaching as well. Thank you. Bye. Training center was the best. But I'm ready for the English one. Samsoni be na ona le jwang ka basadi ba bangata ka pola ka Solomon. Solomon but hape Solomon o pele ona ba rata basadi mpa hape ne le political alliance. One ha na nyetse mosadi wa Morena na eno ne ba khotsolle. But bebele he loved women. Ona ntsa ba rata ka nnete. O pushe 1000 ire. E ka qalwa hape monato mokalo. Ke a lebo a etsa male le go hape ke gona go yentate. Basadi ba le bona ntse ba dumela fela. Ai modimo wa ka so powerful the way ke nyakang the way ke yang ke le gato ke yana le gato a shegele bile ga tla kofanang ga le ba mme a stume go ba isetle go ba gapelle amen. Ka leboha ka nnete ka thutena kopa fela ke rapela ntate modimo we thank you for teaching ena ya tsatsing lena ga leboha ntate modimo go manyalo a matlafetse ga leboha ntate modimo le gore re buleya mahlo re buleya le ditsebe tsa rona ntate modimo ke be jwale ga leboha ntate modimo wa ka hallang ka go fa matla ya gore re etse ka lentswe in the mighty name of Jesus Christ amen. Amen. Thank you.